Soko TV, uboroso bw'umugusi. Wakire buya naende ase mambia bono iga andonsi ase bigoro byaitu byonsi byagusi amone chinse monye chinse ete ya Kenya na bali bonsi muri ase chinse cheisiko abagusi baito bonsi na bakwanirie ase letara Yesu Kristo. Wakire buya mbia mono naende asoko ngari baga goso ime ase TV yao ase mambia bono iga egere tunyare gosanga sobwamo ringana Nyasaye ligo tobo moyo ligo tobo gima ligo tobo anchani ligo tobo morembe ekero tugutara igo tugutara na Yesu ekero tugutara no monene ekero tugutara ringana Nyasaye nigo tokoba tusesenirie abaminto bane kero kinda subutuko gosekorugoro na morogoba igo kwararete no moroso monene nembirenge liebirito nemechando ao kero kinda subutuko boroire mbware ngoro maumifu chindoto chimbe kolene Nyasaye umuya oyo tobokire lituke ligana nde kwenyorere moyo nebwende komere Nyasaye itombiya mono asamaya na manene atokoreire bono ninda asema mbiya bono iga nintagete tuyorokeria marika make kurwa segetabu gya Timotheo ya kabere ekefungo ekia kabere Timotheo ya kabere ibere ekefungo kia ekia gatatu amarika Nyasaye gokwana Paulo ngokwana ruja Timotheo akamatenga nonya naye obo murwani umuya na ndobe ne chinguru kurwane segi amona inche ase Kristo Yesu inga nonya naye abana banyasaye nonya naye oyo ndigirete ase TV yiga nobwete kweboya egurube gose kweboye muchibi norokini asokurwane segi ya Yesu Kristo obogima tibori raisi obogima bugotoleka nobokongu asense tomenyete birecha nigagosoka usagotara mono akoruma bunendo asiye sagokwana nga Yesu yani birecha igakoruma bunendo akoriye gente akoria ekero Yesu agotoma boroki ubaye gakobatebiga na abatomire buna chingondi gochiase chisese choro sana mwerende tichibasa ko batarorana gose ko bataborana ekekera echisese choro sana ekero chirenchara nigo cheko taborana amauga nemeseto bona abana banyasase muri omuntu nara igo koboka bono mambia okogende gasi okogenda obisi aumirane nebisirani ebinene aumirane nebitine ebinene aumirane na achari ase barakero kende gose negali akwa bwate enyare ko bakigo kwaruswa omuntu ete gose no bwe pigi gose no bwe nyange gose no yogotarana magoro gose negali ende ete bosibwa asenjerita bwendereti onyare ko kokogechigwa manyango yushetani otagete kokotema gose gokoretera matemu asobogima bwao onyare ko gosira Paulo ga okwanega akomote Timotheo nga nonya naye bwebo yebirwanero orwane segi enkongu esegi endito esegi wenerete asoboswa Nyasaye bona agotebire na inche buno musombo Nyasaye nonya naye nyumotara soka kurwa se nyomba beka marunze saba Nyasaye abe motangani asobogima bwao abe taya asamagorao abe kirokere atomerire kaliao liaye litangane bosibwao asigasiende ogochiokore ni matabanto mbarega igabono basema mbiyabone gabakwenda kugura chiduka cyabo ase biasara byabo abantu mbare bakoboka bone gabagenda ase migondo yabo kobusura chika kijine chembusuro asijinse mo chete cyo gusim gokogenda mugondo nonya naye etanga ni Nyasaye nonya naye rangeri omonene nonya naye beka Nyasaye bosyo agotanga ni ase bitumo gosimeka ase chao gotora asa matoko konia ase kende gyonsyo gokora egere goikamarogoba orobonene bwa Nyasaye nonya naye omongina nonya naye omogaka nonya naye omomura gosomo iseke nonya naye omwalimu kwende skuru nonya naye omwana ochigosoma nonya naye mwanyabantole moyo mutanga ni Nyasaye egere akwigorire ebisyo na maseseni aye korugoro bona nindigete tosabe asore beko kwegena egere tosabe Nyasaye nonya naye rero Nyasaye akwana mona ekegera abantu abange mbarorokero kende berenete nyuma abarojenga Nyasaye tayo asema mbia bonega nagotebiringa nonya naye onye byabere bikongu nonya naye rero ngosese nigore onye kwararenga Nyasaye tayo nonya naye rero Nyasaye ngokwana ramo naye kwararenga toiko wena nigora senya getari oburoire no bokongu nonya naye rero nkugwenore beko kwegena Nyasaye aramboro koboko gocha asore egero bonne bwaye bunyare ko bokorekana tiga to sabe
Tatanya saumuya. Munyamabera mange oichire nonge ba mabera. Omotongi iguru na ense na byonsi ebiro. Asema mbiabono iga wato tebiringa nonya nintwe lituke liga tokwiraniraye tokorigererie na netonjoro gosibo itogo cha sore. Ekiagera nonyare koba ko kunemio yaito na gukuna chishuguli chaito. Nekero togo soka sema mbiega Kristo nigo nasabire oyo minto oyo ndigereretia se TV yega. Kago soko monene muramboro koboko kwa bobisi kwana mono bugima bwaye kwana mone familia ye kwana mona abana baye kwana mono mogakoye kwana mono munginoye kwana mone tachiri yaye kwana mone biasara byaye Kristo kwana mone ntereba esigali lya kolina nga nonya nere lituko arobo nene bwao nonya nera somo gasolero arre chinguru chao chigotara tiwo wanje kwa korolekane Kristo nga nonya nabatangasaji beti byeyega nonya mbarabwo lituko lya lero Kristo oramboro koboko kwa wasebale nonya netachiri director ye TV yega Kristo lituko lya lero nonya nero lituko lya lero Nyasaye namubekira samabokao tatabe meganda oleto bwanchani oleto buya nandole bonene bwao assistation yega Kristo lero nelituko na yenyoire asenjera yake bene yanchere Nyasaye ito nyareko bake gotwara abafuasi abange chinkongo chonsi chense yaito ya Kenya nagoetania mono nonya nisiko yemebaga yaito ekeroba kobeka matangaza ya igago cha semetandao Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram. Kristo nonya Nensoko TV nere manyekane buna chi station chino chimanyekanete egere nyare koba kobe station nambeyemo asebituni beito byagusi asema mbiyega Nyasaye nabekira batangaza chibe mambiya bono iga nabekire Diana nabekire na Innocent asama boka o Kristo ekeroba gokoresho yega nabekira asore obasesenie banyareko bakora kolengana muno gwanja kwa ukole nabatangasachi bande bonsi bamugaso olero basiseni Nyasaye ito nabande bonsi bale isiko ye station barasita unicheito Nyasaye bagotoretara chia bali namangana mayaya tekire koruchinsemo chonsi na bale isiko yense Kristo bakobwatele merobelega Kristo nababekira asole tata bemeganda basisenie no gwanja kwa utekorolekane nechinguru cha Nyasaye kitawale nasabire iganse mereti obyabwao ase chinguru cha manyinga Kristo Yesu romotole ito amen oyongo kwana monaye no morandia chafet yageta mumanyi korwe kanisa ya Happy Church Ministries International Suneka na kwalika nilia station ase kanisa ya ito egotoka Suneka ase nsemo Yesu ya ria maonja enamba ya neye simi 0726869188 0726869188 ase Facebook Happy Church Ministries International. Subscribe, ushare na ulike page yetu na Mungu akubariki. Kabeno mukasomia ngote shalom na Mungu awe pamoja nanyi nyote. Amen. onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigure emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogokwa gose okubonchuria
bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyake busani tulikere gose twakere gwitire namba yaito iyo bonchuria 0788666662. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Umuruburi kubwatia na bokurigirirwa na Kiromonto. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Mugusi omwancho muligereri nigarwete asense moya bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asense moya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletera emegano ende yonsi ili okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya. Eye Nensoko TV ili etaliane ni Innocent Onyango. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ine asama kia ya mbireo, seino mbireo.
samatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi korwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera ritko tomocha. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabamwe nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko kibengia ya jirengu manga bunalero Nsoko betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru
tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. ese mambinde ntande to gukwarigania asigeta seni gito Nensoko TV mambe andamana sumurobelite Nsoko bwakire nchengo batebi nkuru ku Innocent Onyango chetri kominebire maega je chitaka ikomine mongo batebinga twara libaga elitonyara kabatoko basobwamo nandamono nyare kabagukwyaligani nago so asemirimo yawe yakera lituko asemambia bono ugusia solengo gukwaninga itongo mu church elio nayo iranelinga itongo nogaya onyensekere buya kulendonya itongo ndiri buya go so menyo bwa umbuli buya nabogotebanga muchando nororo nandekera twabukira semambia bono elioto tebi asoberete nchiro uko bagugukwana na intugo chaga igasigeta seni kito nogo twakire sime namba itogere 0788666663 elio watumanyia soberete asemambia bono na intu twanyara kabato kwa gentu kilikurunye shout out na namono bali bakaba asumugando lyo gutubwatia SML ya Facebook nabo kwenyora libaga na semambia bono nyara kabagugotebanga kwa bokire biya na namono nabo goteba bere batatu babuke Elia asobwango tonyara kabato ko barangeli na kabatenga toso asomurobeli eli togenda sobwa mugekogera intubuno mugusi nabantu togokora egasi ito asenchire toteba yomukia lero nandane nurocherire litukulia tichika tatu bagoteba Wednesday baswati baje bareka bateba gali kurunga WCW batega Wednesday Crash Wednesday Women Crash Wednesday timaiti goze Wednesday go Crash Wednesday ndego se Women Crash Wednesday kinende nilitukolia bona namano bagoteba ngani go batagete chinga kibune chiga batoerera abego tokanga chinga kibune chiga kera kwabukire naliyo gendete na kwariganio mwana agende skuru buno mungina mugakera ngona kwiramburare sachinde taraboka kurugetanda mungina litukirneli yawo gekogera rende biryo gokora nkoro nyara kabapire bikomanyekana nga kwa bikorire motebanga na mange mogokoro konyoro mungina gochaka mambia rando bobo mweli korara no ene bitalera abande na bokonyoranga na bakoigora mambia nande magaro babanda gosieka timanye tinga ayu kokoreka nare gusi gosense ndenko igwa bagateba bigokorekana igo asenchireli yo wikira numuna nagotebiri nigo tokonyara kabatogo so asumurubili nenjera togo so asumurubili buna nagotebiri naso okonyara kaba gotoligerelia nagotuma ujumbe yawo gochaga igase studio ili nentutonyara kabatogo komanya asoberete tetendara aligereli bali banyoreli baga nagoso asumurubili asemambia bono elio tonyara kabatoko genda bosio na koranga ningikeli bakaba bagoteba nindoje interaction bono iga nigo chia kinire gendete gukina kirigeretie mye ya mese mambia bono igo kabe esegati bali bakaba bagososo murubili tigandara chaka neki kos kirega iga kigendete kabage kororekana ndara getambua sobwango asendo chenga jeria kirbono ali gatabanga bwakire linet chirona kurwa chinsemo chekerenya goteba no ara sumurubili no kumakoli kuru chinsemo chiricha musaraba ko agoteba musaraba town well represented mujamono badrume mumanyi mujamono sogoso sumurubili ningoro chekolton to oyo nigale sechinseme cha Nairobi agateba nigagendete gutubwate live SML mtandao Charles Luango inera no mwalimu okurunga Charles Wanga kuruchinse mu kiri cya Nyamira County agasagorunga Nyamira Kenyerere basement
agoteba noare senseme yosema mbiabono nindo china begete kikosi gaiga gigurunga Wednesday litangania agoteba nga with my wife Jacqueline Kwamboka agoteba ndani ya show agoteba Gladys Kirubonga yole sema mbiabono Levi Kwamboka Sylvia Mura Weldon Nyaure Rafael Misuko na ndebo igongoteba Jacqueline Kwamboka agoteba umoja ni nguvu yani ngakera togokora emirema sobwamo nigo toko basilibo elimo nakogenda busyo tuli ne chinguru chinyinge ga Bartolomeo Mumanyi nigakwenelinga amen kubwatekana lingana lyumurandia nindo chomo solibwe gesusu Dennis Kirandi agoteba nsoko bwakire Dennis Kirandi no manyeteki kiabete butuko Budapest tuligereti enokumochera agoteba good morning Bartolomeo Mumanyi Nyasaye unganchiri nande naroli tukulinde mbiyamono Eric Osoro agateba mbiyamono nagendete gotubwatia Kirandeni agateba good morning Diana na Innocent yake musulbuge suni agateba nigali chinse mujirichia na Kuru City Salams Club goika chinse mujirichia gachuba asale asumurubili nindo jejeria kirwa agateba amen and blessings in Jesus name kubwatekana na marandi alia twanyare ko batoko yukorwa asumurandi to Kirandeni na korole nsoko bwakire nanda agateba nsoko ne mbiyamono sana Jared yerega rule chinse mujirichia matule agateba kurwenya chichi secondary school goika chinse mochikinyiro kiligorunga Kenyaboy abateba noale asomurubili akoligerelia kurwa asensemelia yo mtandao Fred Moga erenero gorukwange missed call kurwa chinse mochanye konyumisa niga ale asomurubili na namono nigale no mungino yo kurunga Ruth Mura abunigatia bali basoira semambia bono eno kumakoli nando chiriga iga agateba babaso asomurubili nabegete kikosi gaiga agateba my mom Desta Makoli Enoch Mochere nabo igate Bartolomeo Mumanyi baso asomurubili musubwege su diva yeski mwimbusuro engia nabo igongote bali Julia Kirwa Rogers Nyariki Clinton Ondigi Veriza Kerry John Kebatino Sentio Nyango Diana Ndemo kwani bali baminto toka na barwimirimo kwateba mbiya mono sana asogototomera ujumbe yu Enoch Makoli aso asomurubili ndo chega iga Julia Kirwa tambia mono Ambassadors Ferrado Molia Taibwa Kirbuya nere osoira asomurubili ndo che Bartolomeo Mumanyi agateba Innocent na Diana bwakire oyo Mumanyi na Ziporoye ni gobo na agateba chinse mochanya ncho na lyo monene ni otwanchire twari tukolinde lyalero tiga imboki abakobwatia na begetega igo yokurungeno kumochere eno kumakoli jiri akirbo musoli bwegesuna boiga agateba atiga atebie family yeli choni mayaka pole sana na tuko pamoja mbuye mono sana na ndene ntutogoteba pole sana gochia se amateyu yeli choni mayaka asogo siribu mabwa yeli tukuligoro nigento kyabete kyogo kumi sana no mo gakoyo mumanyikanete obere gakubwatia bitaseni na namono munana onyoni ntwe unatwalenga abana na batosira igona batogoteba nga pole sana gochia se amateo mochokoro bwa libiri lya baba goteba good morning nindo chege missed call na ndo chirega goteba WCWs agoteba kurwa St Peters agotebia umungino yenga litukelne lyao raliza real ensoko bwa kire kurwa chinse mochia Kasarani agoteba maji mazuri mpaka seito maji mazuri nyamachi agoteba nere o Alex Ogetengiti tobokire buya nondeime yomurobeli mpaka mwalia amona my wife Eda Mura amona abana bana agoteba Joy Ogeto Adrian Ogeto na Nilian Ogeto yu na le kurwa chinse mochirichia maji mazuri ya Kasarani ndoje Bartolomeo Mumanyi Bonventure Mobisa kurwa chinse mochia kirwa musocho agoteba nonde imeyo murobelio goikomweli Bonventure Mobisa by the to arakora matuko nga kikirwe iyo ya musocho gendete sema biabono Chris Jane agoteba watching live kurwa leba nonde ime yomurobelio bwenso kongotebia abaiga babuke agoteba Tato Minto Lucas Nyagaka my mom Teresa Mura umurande Javeta Geta na bana ba Minto Bonsi ipi akina Evelyn Onyango na my big sister na bande biamono sana Chris Jane kuruchinse mechichi ya leba sema biabono nindoje Robin Nyambinya no wale somurobelio agoteba ali chinse mochiri chara chani abateba bokete biya sana igotwara igule bali batebirenga babokire nagosoa asomurobeli asema biabono tigadararo ondo tomire ujumbe yaye kurwa sensemelia yo mtandao na bongoligere ligaiga nindoche uyo kurukunga professional tailor Jeremiah Manyara agoteba onderi kurwa Kisi tailoring shop Madaraka market Thika na inche nonde meyomurobelio biamono sana professional tailor Jeremiah Manyara ondeli kuruchinse mecho chia Kisi tailoring shop yuere chisemo chia Thika iga Nairobi mate bagusitu abekire bimanyerero kira stock agenda ngoigo mungwana ndogo totebinga Nairobi iga ntobwate sense melia goteba nga ekoro kwa
maji mazuri tubuguletie marietaria itagusito kareta gaiga agusina abantu babwate chinguru no nyamo ina richi bali bachire chisemo chia koma nindo chese bagocha bateba ngamba bwate bitaseni bikoba identified nelietali umugusi nindo chega iga Zakaria Mwoma goteba ubokire nigari kikuyu na bokire asomone nembiya mono sana Zakaria Mwoma ninche chega bwaye kuna goteba ntulembiya mono. Good morning Diana na Innocent Kiran Dennis eke musuribu sukuru na inde na Kuru City Salams Clubs no goteba ara sumuru. By the way mungwano kurukunga Dennis eke yomusuri wege sumbi ya mono sana gako gende nsemo ya YouTube uche nsemo ya Facebook na boigo totomera ujumbe na bago cha nsemo ya WhatsApp na ekora boigo kuno gwanchoko nene na ngote umusuri wege sumbi ya mono sana. Thank you so much asogo tobeka asegatie bitaseni biri bigenda tekoba bikogenda asenchirelia yokonyara koba tokonyora interactions bali ntarasome chabo gontagetengendo muti mukonko ira na toso nsemo ya mayese mambia bono nande nabongonyora libaga kera twakorera mai gotambwa soberete no nyene simini chikoba kubwata aiga Ensoko TV. Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi. Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili uko email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umuguse. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli
Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. nande twire ni chitiri chiteka ya 25 nemo ono muruberia soko bwakire tiga ngo turaira libageli na kurigireria aria agendete gokorekana kurwa chinsemo na nemo no kora kumanyinga ningi kigendete tutete guchaka no robot rwaringiri ritukuri goro kiraba ibuli ibe skuru yabamura ya Nyagukiani LCK iwe gotoka ase ward ya Itibo ime ye bunge ensebo ye bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ritukuri goro batwale tokorobekana ogotindi kubwatekana na kiribate betenga ni gobono batagete ko baba kumutanga umorokyo amonene muye we eskuru itanyara ko bagagwikirana ase eskuru yo na kiribate tenga nigo ekororekana umorokyo yo bamumochiri asikiribate bemeremo yaye etakali korekana ko ba emiye mwancho murigeri urikyo ito Steven Nyariki mbunde na ikiranta kanyora abayibuli abo bagendete korobekana na chinkwana babeta bagokwana tigaturachigwa kuro chinseme cyo cya Nyagukiani bagutete homorero njera babigete hamagena na gosieke pare goswa ase skuru eyo yabamura ya secondary ya Nyagukiani LSK yogotoka se ward ya Itibe bunge ya North Mugirango ime ya Nyamira niga ibori ibe skuru eyo batwa robo nene ase babetereria kumutanga umwarimu mugeni yore ko report ya ase skuru ya Seritkori Tangani ase eskuru eyo bene jamari etana ngoro kusaba nyonjano ruwaro omokaji weke Nyorokia Nyagukiani ande sukuru ne yane eyere Nyagukiani secondary school nigondo muibo liororo bono igona ibwete no mwarimu narogocha osariri korwe sukuru korwe ndi babuna jagete korwe ndi ba agacha ibara omborete monono abwata abana 52 abana babantu atarete koja kuitena ende Nyagukiani community twakani renda Nyagukiani yaiga yageti busana automatically matalia kerenyo lakini automatically automatically como tokuna na mutalia osale tukongara ya manana igayaji chemo bwako munyangi igo so mwarimu igocha aba community ya kana na barire de yegweta none ya onyaje twaje siekeraga aria oracha na maguru bakama ntwale gwanje none bigibigi eto gocha amubwate gocha ne kingu ntwale gwanja omwabikaji te bakagaiga ontu akana une community oirana
no mwalimu oyo igo abaibori b'esukuru ya Nyagokiani abamochiri obokoreri bw'emirimo y'omwarimu oyo omogeni ase gisukuru konyora arure gati yaba esukuru yendi ba secondary n'esukuru y'omonone ichigotoka ase ward ya Kiabonyeru ase bunge ya Borabu nigo batebire n'egetambokero ky'omwarimu oyo boigokoretwa ase esukuru ya Nyagokiani Boys nigo korache koirania amasomo nse y'esukuru eyo yabireke gokoria buya senge tutamugageti na senge jokora kwayo kobe banyene president yeito egoteba omonto togochikoa gasibono record yae tokobwati ona nakitora mwanjira nye record yae embe bono ntutwangire esukuru yetu Nyagokiani Boys no ndega bune community ama goza yamo story yomo wayo mwalimu ontoje ibwete abana bana Nyagokiani 500 saiga gochora abana bakotera ko abana 10 abakungwa abasajaba abana 10 niga abaibori abo amosabire omojumbe bw'ebunge ya North Mogrango Moskechwas Nyamoko anyore gweswanania na gosonsoro omochando bwa abaibori asokobeka omoroberio iri koreta omwarimu omoya atari mwarimu oyo bareterwa serituko rya rero tokonya kaindiri Nyagokiani abalimu bari muri nari bakwata amasomo bakwata unone promotion wosana omugarete nantago rugayira kingozi makana ngabuneyo never omwalimu tigairane n'amasikani aye nari tokwabiria somo chumba ite Nyamoko igagotebesa agoitang'anya onyako nogikura chikorwa bono gete geteto saniye sukuru gechikuru toko mwachikura ekerokorire mega yane n'abamenyi gose n'abaibori be skuru ya Nyagokiani abarokiri oborobo nene ase basiekire para na kumwirani omwarimu oyo kagire gochigoso ase ritukorera ase skuru ya Nyagokiani Boys ase goikabone iga epare iga egoso agochi ase skuru ime etangire ase kiria batebire nga mbago chigwatana mwarimu oyo iga so skuru iga ase kiria bakweranga korengana no gukora kwa ase skuru anyare ko bakagwonchokana ataraikirania amatokeo amaya kurwa ase skuru yaba muraya Nyagokiani yugotoka ase ward ya Itibo ase bunge ya North Mogrango me county ya Nyamira ingo reporter Nsoko TV Nyariki Stephen Embonde Wanchomurigeri ayu na ya Nyagokiani togende busio na goikase kinyorigorunga ongubokia ensemo yorosando nemono ime ward ya Kegogi yogotoka ase bunge ya Kitutu Chache North ime county ya Kisii ase amateyemo eyogotebekana komenyera obotakobwere maega yomugaka winke yokurukwa Bell Nyariki anyorete omubasokano mwaka bwirwe muchimikia nda 52 nene nabo igo omubasokano yoka mutiga kabutugetamaguru mungino ya nigo nere agendete gwitira muchando buburwaire asatali kabaga kwenyara kurinde asebono ekero kerekenene no mwana obokuruku Grace Nyaboke oyubo igo obeire kagutwara mwancho murigeli tigasabo kwabira mwana obo oyo nere okale kuchikobaga gwikaransa matemwa ya ikirasi 12 asinyuro kabaga kwelike na bono nige amati yesokiri na kubolia obokonyi elibanyara kwa baba kogendereria ndoto y'umwana bagosoma ase skuru nabo igo na barubu kunyara kwa bakonyora obokonyi asenchirinde yo kunyara kwa bakoranga ubuguma bwabo bwonchuriri aginazabira abantu bamintu monkonye mwezi byeze mwaigule elyo yeliliane timonti kaga kibire chavinso kimonti nyama ligaya nkolera gaki wochaze mole mwezi bitigera mwaigule elyo yeliliane ekyo nekero kya mate mohokoro aseke na tano angere dingo tarabono uborero bwa soiro bokongu bono njereteyo abantu bana baruarete abana isukuru bono sikaiga bare kuruna chitenge yiga n'umuntu narenge bwe PD ariko likikyaro mugakone tabwa tinguru tabwa tincherende ndabona ariko enda naligi natwerwe mbura nakanira abana school fees lakini bono yayikeire na arwalire umwana oyo lenga nere ukochikabo umwana osita gochia secondary form 4 ochire January oikire oseliwe kuri January tana gutacha sukuru muna atachiteiga kaiwe fees turagicha agacha kaga no amenyete umwana oyo ikire buno togwetere mechande gocha marwa irachire mate mwachira kira chingencho
chinonya kindu none ngoko timbuati none ng'ombe timbuati asinge njubono naira niregesero naende kurwororo omwana oyo boniga obugo iri chisumu goika nonyenkane nkomouro yule Teresa Magomungu ai ekera namoure chisumu eria gatano igo namoure 10 hectare eye skuru no aramo nero igo nakabugo iri bituma ange chibuni 20 chibuni 30 na ire skuru lakini bono yaikire oborwere bwa mentire obutako boiga niko bwoireire omwana obo manyaroka uri kirasi ya 12 asamareta Teresa Ongwae asinyiruko ende sukuru na kwerikia matemo ya manena KCSE asokoborwa chibesa asatemire ko irusi obumoyo arange ne amedia kalinde nende chusige taye na machikwa ngeta nero ga na mbwatete baba gacha kangu akante bitiga akangura ne dio kalinde na gore muisonde akante tiga bono likore ngento bosa tigango boneki tigande tabanda bakoire skuru batei bakoire skuru one chibesi abori amarira ababwatire onsi abaralirinze ondete okonkonya bona ne principal yane sekeli oga ngumwakira mbuya mona asa dosi kul form 1 bakongiri form 4 bona karati tingonye kobera skuru akanseli kul January no kul January bakabani no mutinyo kane bona ndete okonkonya na sabirnesa abara ibons piwangonye simbara diangonye umurai donya dodo angonye na Jerusalem mani ne gavana ya Nyalibo akina sabire Kenya ngima engonye na njuno mwana akibangire school jiko som tinda register nonya kurujano na disco gaiga ondete kongonya mwana mitenera arwane to kurujano alieri ena zingaru school na yunga ndanga banyor bani Nyamira ngasinyo konge chibeso ndete yororo kongo nsuko kiranga niko bono amatiga yaganira barai wesokia no kubakonya iri mugako yanyore nyange yo kwigenderera nabigo mwana yo Teresa Ongwae anyakabaga kugende school na kwerikia samatemo ya manina KCSE konya gutakere gocho mucho yo mugako tabwatia maguru ngondore tokese arigie gwirikia eche gokonya mugako yo na bagosoka bwerigeria na abana barigeri gwenchera bakogende school nonye nendagera mbabwati abarai baito bagusi egento mora kore no gokonya nari muranyora maseneko gocha mune asenkeye gatwa ikire gaiga gakingo sabaiga bali bategerete ryogi eriga bakonya omwana oyo bakonya omugako na mokonye gulichia muna bona arwara igasinyu kubukori gukuru nyumba gaiga bono obokonye nae kurigia serikali endigereria nkonye na inche indunza nkonya abana na inche umugabano ito simbarati kuranje umungi na ndonya tutu umuchumbo ito chaveti nyakundi tataye watokoleira amange tutu ibaso muchyoyo no moe musio ito charedi ando cia suri aiganka no ibuleire nyasaye kamuranja abasiseni abakunetali numweka na abandi bali bakwenyara abararumugani oyo baigwo kugano kuiga nyasaye bakonye tubwatirane tokonye umuchyoyo noro guse nosuke Ripoti ya Ensoko TV kurase kinyoro kigagio mkuboki eme ya Kigogi ebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii Chempethuel Machin Wachumulili numuliki ito Bethel Machini chetrem kominebile na ichita kemeronge tato nesa inesato tigatogenda busio nande boigo murendi ugeita aselieta consulata mumanyi uyubwate myake meronge 5 no yomo nigo bono nere kurwa ase kinyorukia kinyageita ase wodi ya Kiabonyoru yigo toka se bunge ya Borabu me county ya Nyamira nera sokiri na konyara kabaga kubuli obokonyi asekili egotebekana niga bwate uburuiri bwili sangu bwabere bokumutu bokumu omuchando asege kigetambe na nemona asabana baye bono batatu au bali ase school na baruba asnyiro kwa bakogenda ase school nemona bali ase university mwancho muligeli mulikito na chete asenseme na gotoroseri orobotiro kubwati Samaria tanguru consolata kimuntu mamani njende minto kintari bone na china chete kwa tembo gimo bone kokanga chiko genda na tebu yaya taria ono nka give up ngaira na gochanga te bona tigambera iga baibuli moyo baringi by then igachi baikera baibuli au bagakwa oyo ma ku 1996 oyo ndaga ku
2009 gana renge kuruga skuru nkaruga se myaka mingi ngachangaikira nkanyora bona ciururi asaira gonso nkagumara kabere ngachangatebia mu sister yaye gasirite ndo cyose ni nyare na abana baroro bacandegete gakinge gasingao akaira na gantebi ya ndakore security ogende geita eriante bigo agantebia ya karaminyo kanyagitari bararora ninki nari kuyagi umutwe kuyagi ubosione yagi amaboko amaguru mubiro bono gwasukururuka ngaminyo kaibara bara bakanga mario gakeyo ngaminyo kanya kerenyo barumba ngeti mario barabo abantebeti yayo nikoira mario kurwa bugendo ratumia yo ngaira nagocha sister agantebia yaye gentokora atukurio munyagitari busonge doctor ayenda kurigirira akangati besa ngaminyo kabusongo ngaenda se dermatologist akamburi na kiore gabono nare korora bono masobo ubosibwana ngo chikomya miga ngoramuki naite kamuno bosi amaboko akoma agakirakiri amagura kurunza kabana arumna nerige na wono monto no kuna no ngaka tinare ko ibukende yonzi ento na kenyenya nare ko ibo nara minyoge te limuna sister ko ngati besa na minyoke gachiga ikero chibesa chikaera sister kanyore transfer kurwas awase na asengo kora akaenda ngao wono kurwabu chibesa chikambura nkonyora bo beso businini ngani nyagatari mukabere yanganyora abana bono ngucandika bari ondora gani gonkonya inamba ya nesi 0713 89 84 06 akolenta consolata mumanyi bese consolata kimuntu mbwato muchando abana mbwate mbatatu kandi bonsi abari school oyo romo kena rotaje utarajoine lakini naga ndigo joine koganigo pro Samaria baya bankonyo mwana ore university ore second year tibesa chire iguru atakeira kane 48,000 amanya wakora matemo aya semester ya kabiri sene ya kabiri aya no yondari Kisi Polytechnic nera atakeire 58,000 nera are tadia uyo moke bono nere igekaro mutinyo kyana naringanyete ndore nanga yararangiri woche bono ngosaba Samaria bayari banje baranje bonkonyo bankonyera abana aba school fees gere basome mambindi bachiko babana abantu nabaro ko bwane nonye no kuragira nyombo kore shida onko endeke barwe school kirituari lunch na kingo chanarari gande nabo kamahani ande naira na gochiona ase igo naga nirigaki bari no gwancho kuya bankonye abana basome chumulili ntwiwetu kuno gusaba kwaruru kwa bene kurwase omoswati uyu togende busyo nande anemona bamenyi besemo ya itibo yere asenseme ya North Mugirango na barabu nigo litukuri goro basogetie nago tebanga mbuya mono sana gochia aso yoro mu MCA asenseme yugo nga Lamek Sikwea aso kwa gachebara eywe bagotumeka ekurugunga kiabonyoru yagenda gwikachinse mu chitibo alia samatabekani aligo se junction na nigo bago keirias bagotebanga bono bosombi bwabo bwekemelie chae ne wochikoba boko angoigwa na gokorekana asenchire bwenete mochumurigeli tigatoigwe chinkwana cha minyabu na bakwanite litukurigoro Kongor Patricia Nyang'ate Matagaru abangina bagotu abagaka bagotu abarwaire etwerwanye toko kwera ari ndari astika to kwero Neri tuko ria tiche kabere ime yes application ya mwabosire abamenyi be kenyaro kya Nyambaso nigo batigire merobiro yabo tambe eligo kunya epare goso ase kenyaro kyabo egento bagoteba ne para yabeire ke guturbania bokoleri bwabo amuna magendro ande ase kenyaro ekyo wani gani gotwa bwato musibati oli gochikonyoro mageni twali komosoki korubigogo tomosoki epare nene mate nigo twasinye tunga kitoko mutambo kya na bato nyorere tomogeni para gatigatiga igari ikori gosema korto gocha kumuruka
igotokumetia abantu baminto ng'aingi kegenderete. Abamenyi abo nigo bagoteba iyo nerenchere bwente kobakonya elio baete. Rikorie ribono twasoire tiga toreme na magoko. Egere tonyore sitogweteria abantu baita seng'injo bona be serikali twachorete tinjoro chisi achiete gochi. Ntoma tia seamenyete. Odo kungamete kuchinya mataro. Uchikisi county. Abantu baito go babwata makong'o atari gukwaneka. Igo tobwate chinjira chiribete epare nero twasemereti karo gitu abantu bakorukemera bagotira bakwenda uchibigogo no bare koirera emechanga bairera amatabori bairera chisimiti bachigokorera obwagachi bwabo. Lakini bono rikoria ririari bire pina riatoete promise agotoroseri bono riribete pi bono ndiri gweteka no na maguru kandi gweteka muna muriro chiri korieri bono gamna twakina riari gwetu ne chirori chinene bono iga ndiri gweteka bakorokia okobea kwabo nigo baragire bororo omwe musie kurensemeyo abwase bagoteba ogura amatemwa no omwe musie tutabwati onye kinyechi besa tari kwe uchia magendero yechipara atotebye kero kende nkayamenyete abara ibande nkayibakurusi besa bagakorera magendero yechipara intumanga wodi tochandikete totanya komorora ago totabinga ni gatogorete kera togorete nkorutore tax ntunaba Kenya nende ine light yetu tokobori chibese chiri yechipara chirule minister ya roads Nyamira county bacha batwerese ngaki ingo twakana bali gasi togokora nabantu mbaro negasi ya serikali kero igotoremera chipara mwamisi wetu achorete buno mwamisi ogeto ndwana komanya sa chieta totebe ngana atoroseri chinjira igo twachorete mwamisi okorokungu Samuel ogeto agatotebia maya agatoneri chisere chiaye gocha store tukamugori chisere ichi chiaye lakini akari twakorete komugori chisera agatobora abamenyi abo nigo bono bagostereire gocha komwaka isiko mwamisi obo asobochoria bonene bole mutwe bono totagete agenda agwani tam ntotagete komoigu no ana asinini tochora yo nere tore ngakiara tokorere twamwete chikure cheito nande twamukanire ntwabanyere ng'abono tigagenda tumoke tororanire toriyo ito ora totegerere birero byite kare tokorera go stokwe umi una bono tokorera tokwe ribaga tokwerere totabwena tigokora kende ogeto osinyirwe meremo igotomokorenaki agendenka osinyirukore mama kori epara nige mwamete eserikali echichega igerigereri engoko emirimo yago gokora nemiya utagocha no nayo koronyo mwe musie ogirekire nyonyeka kara ICU tumanye na ICU are ekero abamenyi be wodi ya Manga barorekanie kwemurungania mono bagoteba batigire magegasa amagendero nigo naende bakonyorania buna amamocho bagocha bakora chinga kichobochoria bonene tibakoyeirorera nje Vincent Monda. goika chisemo chitibe junction nigo goika chisemo chitibe junction nigo bagokeire gitambukiro bagokerete gitambukiro gyokorosi gokwe bare yo no mwemsie wenseme yo haselie tokurunga Lamek Square tigango mwanchi murili nigo bakwanete na igitaseni gitu tuigungi babete bagokwana litukuligo chipale cha maene na tuliga konyara nkulira tuli lakini wone kana nditwaro china chagendere korosi guga igo togogete nona barwire onye tukubona umuntu aracha kutwetwe kibaka katuli mirike tengereire lakini wana sinji ubuye bwa Nyasaye no mwesimi wetu bunariga ogendere gotoroseri bona abantu barwari turno bari muna umuntu awikanya gitari barakuri ni marara kurwa getengereiri kinyoro kya nenyeiwa nje ngwere nirio mwesimi wetu se Lamek Square nyanche nana asa yaga ense no gotokorera no nyechegi kya menta kobera assembly ya Nyamira bonongo utoka chirentwe genetenga senga ketigare tenke ngotabo kiara maendeleo ye ward yetibo na intuto moirania endere paka asa gocha batebera ngo skare go chigoro na ende tomosugumerioka tutam litukoria rero nateba natigangiche ase ward yane narabire gingotara nje para tiri korosi ward yano nyatinda ikororondore ne gasi ne gokoro litukoria rero nacha asingenjo nimaete abantu be ward yane amakaniri babwate na kiali nateba tigantarira abana inchi abaiga tuatarire nabu
twatarire pareye kurutibo junction mpaka twikire gakia bonyaru tukunya kuria rine kira gitana kakina kigendete gukora imirimo nchege ntonda saba abantu ba mintona umweshimiwa kaba rosairie para takonya onya gukunya onya tukunyara kubika ikarabati rosi no nubutantaro gutambukira guchikwa nande gikwa na chiro mote abagambinta etobono mumbwatsi nabaturete ntubwana etikonyora maaga after para ya rosi nanda maaga nara guticha chikenya because tokorosi pare nande mambi nande chikuirorera korosie pare yerinde enyare gokonya abana inji baitu igaba na inji nainu mwatware chikumu yoko make sure na mwarendire chipare chitogasaine ko barose buyamuna suguika iga litukuria rero asugu chakorori bariye kanye arete ira abana inji obokomo ibariye gibwate umuhimu obonene ikiagera abalimi bechaye nogo sombi bwekibao n'ebintu awo bikuruwa iga ugichinse mwaho kya Nyamira na gukia isiko ya Nyamira no chigwete pari igwanko ni limbia mono asama gendelero ngendete gusukuma ona ichipara na yande egente getangani mbaira ne limbia mono because karatoko genda ase Nyamira North ward teyo ya chenjiria abantu bune ward ya Itibo asengenjo gochenji waito ni gorokore na asengenjo yobwanjani mwangorokiri lakini abana gotei bari batigarete mbatebu nabona abantu baito mbare omobako yo Nyamutaro nyakiremera mate mbaroro bari kebabe bagwaka chikure kerenya na nabona ko basabana irana torosie nyumba yaito ntebi abantu bekerubo mbango kisana because na abeire gingo batomera chipasi chiabareta bacha gochenji na bagenda ta gochenji na barabungo boirane limbi ya mono lakini andiringa sene gote byondo bwensi otigarete e transport ninche nko over free kwa minyo kigumba ke kerenyo wachenjie kura na andi gwate ba polling station kiota geto Waro mwanchi muri tigato ase amangana atungetense gimatware gusi Murai kiama gia DCP Rigathi Gachagua ritukurie goroni ga momochetio murai kiama kia bakori mirimo kia Kotu France Aturi asekiria tebire ngatari kunyara kwaba gagusindigisa gusegwikirania amaganio ya abakori mirimo imense ya Kenya Gachagua ni gakwanete na bari kiama ngana ritukurie gorona mono asanya tukaba gakomochia omugakaturi tigatonyara kwaba tokoigwa enkwana yo murai yo kiama gia DCP Oyo kabeire omokonyi bw'omurai bwense oyuboigo ore omurai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua omochirie bokongu omorikio monene bw'obomo bw'ebyama by'abakori emirimo imeyense Kotu Francis Aturi ase okwebwatani na siasa na kweba emirimo emutungetie. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano. To praise a man who has made the lives of workers hell. To sing praises to a man who has impoverished Kenyan workers. To affirm a man who have made workers beggars in their own country. The workers of Kenya, since you seem to be unable to remove this man, my proposal to Kenyan workers is about time we created another alternative organization to champion the rights of the Kenyan workers, so that workers have a choice. They don't have to be in court. I want to urge you to start forming that body. I know William Ruto, through the Registrar of Trade Unions, will frustrate the registration of that organization. Gukwana kurwa ase omucho Nairobi chingaki chokomurekera ari akorekanite ritukuria abakori emirimo etarikia yemo boigo ogochakigwa gwekiombegi okumurekera oroboti rwa abakori emirimo umuyega oyu oragwa ne kiombegi ya Kenya Management and Supervisors. Gachagua nigo arurokoboria gochia ase abakori emirimo gutwara ekadi yo gwaka ekura na ribarache kwerusia aso obusomba bubabwateranetye. I want to tell the Kenyan workers this morning that the fate of your payslip
rests squarely in your hands. You will have an opportunity next year to participate in reclaiming the dignity of your payslip. I want to ask all Kenyan workers, all payslip holders, to ensure they have registered as a voter and they have influenced and persuaded 2 others to do the same. The 10.5 million payslip holders and their friends and relatives will join the rest of Kenyans. Not just restoring the dignity of the payslip, but also restoring the Kenyan nation, creating good governance where there is accountability and transparency. So the ball is in the court of the Kenyan worker. You cannot continue crying as if you are helpless. You are not. Arenayo Gachagua omochirie omurai bwense Ruto ase ogwanchera raia kurwa chinse cheisiko komenya ense ya Kenya atari kubwatia richiko asebo igatebire omurai bwense niga koreto obosoko bonene chingaki akoira chira choborimo ase chinse chiamate anene asa morekeire ense ya Tanzania. You know the embarrassment we have faced as a country because of rebel leaders in Sudan being accommodated here in Kenya and being given diplomatic passports, where Kenya, in exchange of gold, is giving arms to RSF in Sudan that are used to kill women and children in Darfur. Internationally, we are very embarrassed. But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. You know, it's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. You know, it's a kind of insolence, impunity. You know, he has lied to Kenyans so much that he has no qualms about going to lie to the people of Tanzania. How do you go to a neighboring country to announce a project that is non-existent? And even the president of that country is complaining. Ngoripota ya Ensoko TV kurwa ase omuchio Nairobi erietariane Linet Nyambane. Chumuligeli numuliki ito Linet Nyambane na inkwane yu mu raiweke magia DCP Rigathi Gachagua tutigane na Rigathi Gachagua tosasense ya Tanzania asomura iwense Dr. William Ruto litukuliegoro aikiranite asense yo na namona gatakabwa kagotwara chinkwana numura iwense yo Samia Suluhu na boga kagenda se bunge enene yense ya Tanzania na gukwana na abajumbe bense mekulendo muri iwense nigakwanete igoro yoko aba chinse chira sorongoro Afrika gocha sobwamo eliogokwana neliogilimo eliokonyora chinguru chiokora ebinge biriatebetenga biraleta magendo gocha asabana inji. A continent that remains divided by hesitation and mistrust cannot act with coherence and strength. It cannot coordinate effectively and it cannot fully realize its potential. The reform of the African Union is not optional, it is an imperative. We must build an institution that is leaner, more focused, more effective, and decisively results-oriented. One that speaks with a single coherent voice on global issues, aligns its organs with priorities of its member states, and above all, translates decisions into tangible outcomes. This is again not merely an administrative exercise. It is a strategic necessity. A stronger African Union is an engine of a stronger Africa, and reform is the bridge between aspiration and achievement. Without it, the promise of Agenda 2063 risks remaining unfulfilled.
Central to this renewal is financial independence. For far too long, a significant share of the Union's program has depended on external financing, undermining ownership, constraining strategic autonomy, and limiting our capacity to act with speed and certainty. Africa must fund its own priorities, set its own agenda, and engage the world from a position of confidence and self-determination. Unity and ownership are not abstract ideals. They are the foundations of our collective strength. Unity remains our greatest leverage. When Africa speaks with one voice, reform ceases to be a request and becomes an inevitability. Continental instruments such as the Africa Continental Free Trade Area are already demonstrating what is possible when we act together. We must now match that ambition with institutions and financial systems that enable progress rather than obstruct it. From strengthening regional and continental institutions to reshaping global finance and governance, the path forward is clear. We cannot build prosperity in isolation. We cannot secure progress alone. We cannot shape the future while divided. We must build it together, deliberately, systematically, and with unwavering resolve. Wanchumurigili ni ngwana yumuraibu yense kiralinga sense ya Tanzania oroche chaitre taikemo maiga yense yemo yabona mambia gwikiragabu na bekiro musmali asamaiya alinde tuwale kabatu kumanyingi kegendete gokorekana kurwa chinsemo ao na nemono togote bingagendera kubwati nande chinga kichidira batu kumanya tate toiro mutimo kumusini nini ndoche kikosi kia soire ninchi kobangonyora libagabuna nagote binche kobaligere bali mwa soire kulende ntaite mbatigene nkwane yemo yali ngase Senate bantabange mbale bagateba ntagete kagenda na inche nyore sendibere nga kontimbu mo senator mochore Veronica Maina nigamotebe ti Boni Halwale aye Boni Halwale okurui Kolomani na ndoro mo senator Kakamega macha mange kwara lile na aliale ndo kwana kara macha mangora kontimbu tigatore gunke kelia abetega tebwa Senate kuligo. It's a coastal county having a lot of resources within the blue economy, and I believe all the senators who have not experienced massive waters, the blue economy, the great seas and the oceans, Honorable Speaker, like Senator Boni Halwale, who have only seen the water in a bucket when they are taking a shower, can then now have an opportunity, Honorable Speaker, to experience the beauty of this land of Kenya from the Indian Ocean, Honorable Speaker. And I want to ask the committee that is planning for this Senate Mashinani to consider that the senators will have an opportunity to board a ship or a dhow or some water vessel, some watercraft, and experience how it is to survive in the 48th county, that is the seas and the blue economy sector, and to also ask us while they are taking up that voyage. Eye Nensoko TV Uboroso bumuguzi Magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogokwa gose okubonchulia bono na bokonyoli bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere silwetire namba yaito yobonchulia 0788666662 boni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment
for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagaren Soko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetrumburo biryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika iligo kwanero kweboya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bumugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko ibiengia yagire ngumanga bunarero Soko. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ne Soko TV oboroso
Wanchumurigeli chetri chitaka 10 maiga yense masema mbiabona nande togoso asense moye chigazeti elio tonyara kubato kumanyanga ningi kilikere as chigazeti sema mbiabona ngombwate gazeti ya The Daily Nation no ero chegega asoko bako kwane na boigo ni bwate gazeti ya The Standard chine chio chigazeti to chikobato kuligereli naye asobwamo na nomono mbengo gotebinga ningi chigazeti chigo kwana sema mbiabona gotebinga ikaransa elio nyara kubako kumanyanga ningi kegendete ase chigazeti kulende ntagete turaitera headline go se amagana manene ale ase gazeti auto kwanere gazeti ya The Standard des bakale go kwananga diplomatic gaves mwancho muligeli ga ngote balenga botutu kanu bwarole kanete bo amate boli bwabete bokorekana kurwa sense ya Tanzania na nemono go kwana bale etaro yumuraibwense Dr. William Ruto na muraibwense ya Tanzania Samia Suluhu gazeti ya The Daily Nation nera wage go kwanere igoro yegente kurunga Ruto's deal with Samia babatebanga oko bwaterana gose okurikirana babete bakubikirana nse umuraibwense bwense ya Kenya Dr. William Ruto na boigo umuraibwense ya Tanzania Samia Suluhu toko genda busio ase gazeti ya Taifa Leo bagoteba finya Gen-Z Suluhu ashauri Ruto aigane nkwana yabetege gukwanu n'umuraibwense ya Tanzania omusubati Samia Suluhu yote betenga ntuli chikobato gwanchira abasaye kegoliege keba be bakoleta ebintu bitabwenere tina nemono wancho muligelia akabaga gukwanira ayo asensemeyo ya Tanzania toko genda ase gazeti eli ya People Daily gukwanerenga battleground areas that will decide 2027 election wancho mulili bateba chinsemo chiri bari bakora igyo ibwense barachikwa bakorwanera na nemono chinseme chibagoteba na chichira chikoba chiko ogera chikura chigenda sensemeye go sensemeliende kubwatekana na bali barabe bakurwa amalietabo yo chikuryo ibwense lakini ntumaite ngumuraibwense Dr. William Ruto no ale ase ballot esigentukiliyo tebekananga kuchikoba gako rwanira libagalia nintagete boigo mwanchu muligeli toligeli gazeti ya The Star kwa na ministers move to steady ODM as factional rivalry deepens bagote baba waziri bali barwete kurwa ase kiamakia ODM bono nigo bachiribosio na koranga mbanyare ko baba koletwa osobo okoleto botoereru ase kiamekio kira bagote banga siasa eli yechinse muibere nigegendete ko ba gekogendanse nindo chegaiga ase gazeti ya The Business Daily kwa na billions frozen as banks switch off the 33 million accounts bagoteba nigo moncho muri libono chi bese chire ase chi chibengi au chianyara koba chigo siekererwa kera chibengi chia siekire bigancha gwetani chi milioni ya 33 mwancho muri libwe somera na kumanyanga ngaki ebiganche byabetego bigo siekwa na mangana se gazeti ya Business Daily asiba kunyara koba gukwanira igoro yebiganche bikorende mwancho muri liye sembambi yabono ekera tokona kuyaliga nintaite toraigwe nkwane yemo yaba bunge ba ense ya Tanzania budababete bakomwa kirambu ya mono muraibwense kerale ngoro manyego chaka usansa murana etale yoke kwa nere gukwanirwa ase chigazeti chons. Nikuachie neno la Bwana Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali. Usiogope, sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii. Na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda shujaa Ruto, tutakukumbuka wa Tanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
Wanchumulili kwa igule ine nkwana yomurai bwense kerarenge asense yo ya Tanzania itkulie goro na namono biriabete kago kwanira nabo igo ababunga bakarorekana koirana na kumuirana lingambia mono bakamusabira maya kerachi kobaga koirana asense ya Kenya kuligyo burai bwense na namono nero ere ase chigazeti chonse yasemambia bono keratona kweyaligani mu director itonera kona kweyaligani arakoletere chinkwana murai bwense akwanita asense yo kulende ntageteto chake toraligerelia egazeti ya The Standard nga kibagoteba diplomatic gavez mwanchumulili egento bagokwaneraga igane chinkwana kiri bagoteba chiabege tuchitabwa tyo boroso na namono chikoro kingobuga mate butale ngoborongo murai bwense William Ruto nigo bonanya ko bagakweroseli lieta kurwa amangana maramarito kulende nigo bagoteba kera anyare ko bagagonchoka kurwa sense meyo niga kwamba korekana gosali obuga mate bo balozi mwanchumulili ga bagokwanera nigo amaboli amanga konyara ko bagagosokiwa kera bakonyara ko bakubolinga ningi kilige koirera umurai bwense akabaga gukwana ebintu bingi umurai bwense niga cheta sense ya Tanzania asanya altiko bakakwira libaga na gukwanira igoro yo chikorosie ke Rwanda kyogosibya amaguta asense yo ya Tanzania kiraga cyo asense mo ya Tanga igento kyabetege kororekana gukanwa n'umurai bwense yo Samia Suluhu mwancho muligirie aigase gazeti ya The Standard bagoteba ngegente kyo nigo kyanya altiko bage koro kyumurai bwense agukwana chinkwana chirichitara bachigo ikiranirwa asenchire bwenete na namono mwanchumulili batebanga nigo bono ambete kororekana kwe leta obosoku na boigo mwanchumulili batebanga egento kilikirete chinga kichinde korokyanga ngakia kunyara ko bakagosali umatengo beteba bale enkwano murai bwensa kwanete naro kuchia igoro yense ya Nigeria asa kwanete igoro ye omuntu wabo Kenya muri ruto chatokero kegesongo unabaoge kwana na namone gento bateba na kero kiamba kora koleta ogochecheligwa asense meyi nigo bateba nigo chinga kichinde kyaberege kura ense ya Kenya kilibagateba nga kubonyora obulito bwo kuligererigwa na senchire bwenete aiganko beteba balenga ninki kili umurai bwensa aberiga gokora gochia ase chinsege kwamba korekana gosali ubwa matembwa uchakira asense meli yabo songo ya Sahara bauta Western Sahara asumurai bwense watabanga yanya tukaba bakubeka tweet enkera ire toborayi bwenso mwaka bwikiri 2022 na anamono akanyara ko bagakulika mangana alenge kuligerelia igoro yo kumanya enseme ikurunga Sharwai igoro Arab Democratic Republic Sadri ikyombe kimwanchu mulili murai bwensa kabaka go kimanyana go gitambua kulendo mweli ekeralia leta liberera tweet ekanyara ko bagego tinywa kurwa asense moyo mtandao gukwana bale igoro ya enkwana begete igoro yense ya Sudan mwaka bwikiri 2023 kera chingaki omuwaziri oyo olekoro Moses Kuria nere abetega gwankwa gosega gokanwa na omwanchu muligereli no muwaziri bwense eyense ya Sudan askilba tebanga nigo batagete ko babagosoana na ense ya Sudan kera bacheta sumuchi okaritum aigango kwana bare mwanchu muligereli igoro yemeremo umurai bwensa kwanete miremo mabaga yemeremo yali asense ya Canada nabo igo kera omuwaziri bwense mangana ichise chisiko chinga kiecho kurunga Alfred Mutua nere anyaltuka baga kobetereli gwa korwa oroboti rokonyara kabarugo kwanera asekeli baga tebanga mbaga yemere malinge sense meyo ento kirete bakanyara kaba agasokia na konyara kaba kakobeka mangana itenen ekorense ya Canada barabonigo konya batebiringa mabaga yo ye egasia gukwaneka nense ya Kenya ngababekiro kuigwana abakenya bagenda sense ya Canada mabaga itale ngoro nande negento kilibago tebanga kitale ngoro gikairo mu waziri agesoki nago chakaba kagokwanira enkwaneyo aiga angokwana bale umwaka bwikiri 2023 kirabago tebense ya Somali bendera yabo ya leta tu na kuirukiwa asense ya Kenya mwanchu muligereli na namono baganyara kabago teba gento kirete omo nogeli bwe Senator Amason Kingi kunyara kaba gakoira libaga na kunyara kaba gagosaba amabera asekonya banyara kaba bagotambwe ense kurunga Somaliland nagotebanga nigo konya yeteneire aiga mwanchu mulili nande gokwana bale chinkwana chia kwane tu asekiombe kia East African Community sibakale gotebanga nigo mwanchu muligereli sibalbetu bagokwanira igoro yobwa matebwense ya China na ense ya Uganda sibatebetenga chinse chirichi ya nyara kaba chikogenda asamagendro ale esekerengo gense na egento kia nyara kaba gekoleta lingberera linyinge no mwali omwanchu muligereli murai bwense
ni gakwanete igoro yo guchakirwa gwikigwanda gyo gusibya maguta asensemo ya Tanga kurende umurai bwense ya Tanzania Samia Suluhu akanyara kubaga gosokana gotebanga ni gobono iga babigete gento ikoro kwe proposal gosogosaba ekinegento mwachumulili gekorekana kwenye getaraikirana na iga babigete bichaye umurai bwense Dr. William Ruto asbago kwana nino umurai bwense ya Tanzania omweshimiwa Samia Suluhu naboigo na kilibabetu bagukwanira mugano yo nigore CPG ya kane ya gatano na ya gatano nalimo asbaka bagukwanira mange igoro ya aliyabetega gukwanira kurwa sense ya Tanzania egatie chinkwana cyabete chigukwanira umwancu muligereri nchiringa nigo Suluhu nere sogeti na gukwanira nagotebanga nigo bono bachikoba bakobeka chinguru na koranga ebyombe bibiri byabasaye bya Gen Z bigo chikoba bikorekana asokorobekana nebyombe bibiri bikwegera obwene bwa mwanya bantu nigo bono nabiro bwente koba bigo kiriwo mwancu muligereri gatete kolengana na Suluhu nigo bikorete gento gikorokwa omwatekano nabo igo koreta igento gyoteba ngo murembe kubura asichi serikali aige gento kyanyara kwa bagigo kwanerwa asobwagare na kubulia amabulia mange ningi gekogera omurai bwense ya Tanzania abetega kwanirengana nejo mwancho muligeli nabo kunyara kwa bagugwe somera nabo igo unyara kwa bagokora egatiemerobeli ya magendereri babegetoro kurende ntagete umudirector ito aratubekire nkwano murai bwense kwanete sense ya Tanzania keretona koligina ndenchira umurai bwense ya Tanzania Samia Suluhu era kwanirete igoro yogo chikoba bakoranga bakiriri abasaye ba Gen Z kurwa asorogongo rwechinse chibiri badala ya sisi kwenda kungangana kule sijui Strait of Hormuz kulete mafuta kutoka sijui wapi. Sasa nimesikia nyie mnamuuliza Mama Suluhu maswali magumu. Mbona yule bwana ameenda kutangaza refinery ya Tanga na kule na sisi wenyewe hatujatangaza? Sasa nauliza nyinyi, ile refinery bana is a big investment. Sikizeni, hiyo investment is in billions of dollars. Kama mimi ningekuwa na nafasi ningeipeleka kule Kenya, lakini kwa sababu ya kuamini ujirani na bara letu la Afrika na jumuiya ya East Africa, sisi ni wamoja, nikasema ikijengwa Tanga ni kama vile imejengwa Kenya. And why? And why are we building it in Tanga? It is because the crude pipeline is already heading to Tanga. Na mafuta pale tukimalizia itakuwa sehemu fupi sana kutoka Tanga mpaka Mombasa. Tupeleke mafuta alafu tuweke kwa ile pipeline ambayo tuko nayo tayari. It will make our Kenya pipeline commercially viable, better, and hatutakuwa tunasumbuka na sijui Hormuz na wapi kutoka hapa Tanga mpaka Mombasa. Sikizeni bana, kawaida kupata mwegezaji ambaye analeta mabilioni lazima uwapigie magoti, uwaambie maneno mazuri, wapatie sijui incentives, sijui wapatie nini. Mimi nawasaidia kuleta investment Tanga. Kama mungekuwa watu wangwana mungetulipa sisi wa Kenya. Mungesema asante sana. Wachumuligeli no murai bwense litukuligorekera ariko bagagukwana ase bunge yense ya Tanzania muchio Dodoma ni wetaka bataibana igoro ni Kiswahili kialenge matalia kulende chinga kichinde intunko bekatwalenge egesongoro ntaetetore igwengwana yo murai bwense ya Tanzania Samia Suluhu nere nabetaga gukwanira igoro mwanchumuligereri igoro yokoba gakoranga abasaye ba Gen Z banyare koba bago kwa koranga serikali echibere chinyara koba chikoranga chinyara koba chikobwaterana na koranga banyare koba bakurwania basabu ne ebiyumbe biri byo kwegera bwana mwanchumulili ataba tutadili na wao
tigango turaigwa muraibwense ya Tanzania Samia Suluhu ekora magana nari ase chigazeti choste gunerengia kwanirete iguru yeke ekiareki gya Genzi. Hata jamaa zangu wa Kipemba Mbarawa yuko hapa. Kuna waziri anaitwa Mbarawa hapa. Lakini Wabarawa ni wa Kenya. Na hawa ni Wapemba wale originate Kenya kule. Kwa watu ni wale wale. Hatuna haja ya kugawana. Hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi. Sio asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu. Wanaojiita nani hilo jina? Hao. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to send firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju. Ili wakae sawa. Na hapo tutapata jumuiya ambayo ina watu wenye heshima na ina watu walionyooka. Neno demokrasi lisituchafulie nchi zetu wala mila zetu wala desturi zetu. Demokrasi haina formula. Demokrasi ya kule mbali tofauti na ya kwetu huku. Sisi kwetu tuna mila zetu na desturi zetu zinazokwenda na hiyo demokrasi. Kwa hiyo kwa namwambia mwenzangu, hebu tusimame mguu sawa kulinda hizi nchi zetu. Nilikuwa namsikiliza kaka yangu Mudavadi akisema anatamani kungekuwa na shirika la ndege la East Africa. Natamani kungekuwa na East African Harbors na nini. Natamani, jamani ndugu zangu, si alikuwepo? Our founders of the nations walituundia. Ikatokea nini? Wakaja wasomi, the educated. Tukafanyaje? Tukatafuta majustification na kila sababu tukavunja. Si kweli? Lakini baadaye tukaona we were wrong. Tukajiunda tena. And now this is a time of the learned. Akina sisi. Wale walikuwa educated, sisi learned. We learned from the past experiences. Si ndio? Kwa hiyo sasa the learned lazima tuhakikishe East Africa inasimama na inasimama tunavyotaka sisi na sio wanavyotaka wale. Sasa tupokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto. Kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Hasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Kwegure buna omuraibwense ya Tanzania abetaga gukwanira mang'ana gati yabo buna bachikoba bakorra nga babekire obomo bwokorra nga basaye bali bakwiruka Genzi banyarikoba bakonyori indigu nga mikwaju kibatingo na kondili ale mikwaju ningi timanye tinga ningi ekoro ku mikwaju lakini kibationye ko bwate mikwaju na bago ntebe ninki kekoro ku mikwaju yabatia denge metindi baliye menyansuri metindi sana abo yo kwegura wateba ngati manye tingi yakora abagakoralia ekiwanda kya maguta tali mangana Innocent na aramangana ali gazeti ya The Standard asbago kwanera igoro yobwa matego mwancho muri litwali chikabatogo kwanera page ya 4 ne ya 5 nabo kunyara kaba kogwe soma na komanyanga ningi kelkeroro nabo igo kwegure nkwana yo muraibwense ekira kwanete bunge ya Tanzania na namona sabetega go kwanera igoro yemerobeli yo chikaba bakubekemeli yokoranga ebyombe au ango nyara kaba biri bigwanchiru
na gosoa sense ya Kenya na bali babwate nibo yabo na Tanzania kunyara kwa bakobeka chibese cyo chinyara kwa bachiko igora amagendro na boigo nonye namabaga yokonyora emirimo ne chiserikali cyo kunyara kwa bachikoros chibese umugano yu na bogwe somera ase umurubili uyu na kunyara kwa bako somera na kumanyanga ningikiria kigendete tiganda rere ne ase gazeti ya The Day Nation na yarotulgere linki kwa biko kwanera igoro yenkwana yomurai bwense na Samia Suluhu na namone asbaumiranete bagoteba nobwa mate murai bwense nigabero murai uyo kabere korwa sense ya Kenya beire oyo kabere gokwana ase bunge ya Tanzania igatie bintu biri babere bagokwanera nigoro ya siasa ya orogongoro swachiko bakoranga kibakanyara kwa bakogenda bosio nabo igokora ubonchuliringa kibochiko bokobe kwegetange kereru ko bakirege gokwanera ugaiga bagoteba kibwenete gochaka kurwa se chinsemo chiafoi kigende goika asensemo ya Singida gokwana bari igoro yobolemi omwanchumulire so bateba ni wachiko bakobeka enchira bakobwaterana aso bonchuliri nabo igokoranga banyara kwa bagokinia bulemi nabo igo mwanchumulire kokwanera bari igoro ye pipe ye gas iyo chikobage kurwa se chinsemo cha Dar es Salaam kogenda goika chinsemo cha Mombasa eligo chikoba kubwaterana boy gong batebire kubeka bale okubwaterana asokoranga lichi kongo bwatigulire samangana ali babatebanga collaborating in resolving criminal matters na boy go mwancho muligeri ase gotumika enyancha ko samangana ya blue economy nigo batebirenga nigo babekire genteke muge kurukungo kubwaterana na koranga chinse chibere konyara kabachire chiko anchira bali bakonyara kabakurwa asense ya Tanzania gocha sense ya Kenya gwetera senyancha banyara kabakonyora obosibole bwo gosoa ase chinse chibere mwancho muligeri egati abiri batebete babegete no kubwaterana ko oboncholeria okokole kwetani chishiringi chibilioni 130 bagatebanga bachiko bakobwaterana yunali ale asesabali eyu nero mugano yugole sepeji ya kanene ya gatano ase gazeti ya The Day Nation elio nyarako bakogwe somera tigatogenda bosio mwancho muligeri ase gazeti ya The Day Nation page ya kabere kokwana bale igoro yomuna chebi na okurukuru ticho ibono mwancho muligeri abagateba korwa chingaki abetega go chererwa na gosaganwa nebibago bya Al-Shabaab ekerarenge ase chinsemo chiatana river nigarengange gosiriwe mabwaye kulende bono Paul kurungu muna chibina Paul Kipsgeiro Teach nigo mwanchu muligeli anyara kaba akwenyora libaga nagokinigwa nakaba egati abali banyara tukaba bakwayulibaga bachikoba abana chibina ase bigambiro biribye igoro bikurunga High Court of Kenya na nigati nigwa mwanchu muligeli litukulia lengelia Jumatatu ase owe nyomba y'uburayi bwense kero murayi bwense abetega kubatia ni negati ya bali babeta bagotia nigwe sabali yaje buna aberiga gwetera makongu gwetera ase ebigambiro biri aberiga kogenda bagotebanga bigo bago bago ikaransa no ene bigambiro biria bikurunga open courts alia sabantu wa ikaransa nse yo moteba kwa na mangana lakini nende batumeka lichi kona koranga kibako bako ikirania biri bwenete igago kwanera ekera omwanchumuli babete bago saganwa ne kiombe ki Al-Shabaab ekera lengea se kigambere ke mochinse mochi alamu na namono mwanchumuli bakanyara kwa bakuruta chimbunde na kurwelio akaba agautia makweli na bono bunanyale kwa bagago kina bwesomero muganoye bagotanga from terror survivor to high court charge na bokunyara kwa bako gwesomera na kumanyanga ningi kelikeroro elio unyara kwa bako gosoma asenchira elio bwenete ntaitengirane ase gazeti ya The Standard ndara aligerelia aliaroro aiga ase epeji akaberengo kwana bale bono igoro ya fresh setback for ODM as tribunal freezes move to remove Sifuna mwancho muri bateba nigobono nando gwakugwachire ase kiamagia ODM ase kiombegelige kogayana aliago korekana ase byama bya kisiasa banyara kwa bakomwa Sifuna nando mweso kolende asibatebiri ekiamekyo tibachiko babagotene nimirobiri yabo eli bagendrete yogotebanga munabaranyara kwa bako bagokwana na Sifuna bagoteba internal disciplinary mechanisms bagoteba ngatua kanire ntuligo chikotenenia umurobiri bwe kiamagia ODM bokoranga banyara kwa bakobeka ama mochogoso bakonyara kwa bakobeka umurobiri bwo koligerelie embu nechi tabicho omweshimiwa Edwin Sifuna kulende gentugilitwa tebire ntugo chikoba to kurwe nachi yogotebanga anyara kwa kurusiwe sekiro kia Sifuna nigagenda ase tribune yo na konyara kwa bakogani nanda igwo mweso gento
bamwa kurinde bagateba mpago teneni kiamba GODM utatwara ebikaro byo kurigereria embuyaye nabo igo chinchere chiaye na enchire libaranyara kabagukwa nekiombe kiama GODM kwetera ase kiombe kiabo gekurunga internal dispute resolution mechanism kebuduge kobutorwa kyarunga IDRM nigobono mwancho mulili yanchiru kogenda busyo na kurigereria igoro yechinchira chia sifuna bwesomere ase page ya kabere na konyara kabaga koranga ningi kendete chisemi okwana balegoro ya ogokini wa gwechi school fees mwancho muliji tancheri asbone kyombegi ya teacher service commission kyanyara koba yego tebia abana ba umwalimu bwe eskuru ya Alliance oyo bagakube kwa samaiso kunyara kaba gakwereranga ningi kirirete akanyara kaba gakomenta school fees yo mwancho muligeli nigo bone kyombe kya aborokia woniga kyanyara kaba geko tebanga nigo getagete kumanya ningi kyagerete umwalimu yo monene bwe eskuru yo anyara kaba gusangirira kibese kitanche iri kurwa asaba ibuli na umwancho muligeli gengo kwana bale lirube lyanyara kaba likolikwa likagenda gwika ase eskuru yo na namono nigo lyali getunu mubuli yo basi bagateba nga kibese kinigo cyakinetigwe asi bagateba sebono igo mwancho muligeli kibese cyo kitayete kumanyekana ningikeli kyagerete kikaba kikomentu numanyetenga ngane ya chaka na bono iga nigegendete kona kobage gukwaneru oligelie page ya kabere na koranga ningikelia ekyombe kigia teacher service commission kyaberege gukwanera igoro yo umwalimu yo we school ya Alliance na bona mauko akarekoegwa yo koereranga ningie kogera abetega gukinia school fees page ya gatatu gazeti ya The Standard gote abale bono muchando bwa maguta nigo soire asumu cyoyo Nairobi asibali bagotumeka Kigali nabo igo bali babwate chipigipigi cyabo bagendete ko barasale nene bagoteba umwancho muligeli nigo bono iga bagoteba chipaten gose okurwego kwa mabuta ase chinsemo chia aiga Nairobi bagendete ko burwa amabuta na namono bagukwana chinsemo chia South Sea Thika Road Mulolongo nigo mwancho mulili batebanga aba agendia nigo igoro bareka bakurwa egetweke mukiama butago ikekese kende elikoli ya mafuta kolende bagateba bandeti bayanyorete mwancho mulili gazeti ya The Standard ngotebere nigo bakorete ubunengi bwange na koranga ningi kilkyalenge na namono bakanyoranga mafuta tayo bwesomere na kumanyanga umuchando bwa maguta ngakyogendete kubara asensi ya Kenya kira bagukwa na maguta Tanzania ngotebalenge ngango beka baliki kwandi yosibi amafuta korwa ase county ya Kericho ngotebale gaiga serikali nigo bono ya chakiro murubeli boko nyara koba bakorangole tabale umungwano kurunga Brian Kipkoech oyo ogotebekana olenge omwagachi ase ense elia ya Dubai na ni bateba nigatigale toro mwanchu mulili kainete kubwatekana na kili bateba ni gachite kuligembere mukolende bintu bikaba bigonchoka na ndebono nigo bateba batagete ko bakolige lingoire nigwe gocha asense ya Kenya na konyara koba bamanyire ngigel kiroro mwa egaigango kwana bale chiskuru nyanigo chia saligwe kubwatekana na abana bachakire ko bakorekana bakorubekana nigo mwanchu muri bateba okira bono igachi skuru inye kurwa SMO ya Coast chichire asense meli ye Coast ebwate Mombasa Kilifi nebwate chinsemo chirichia county chire sense meyo asipakale kwa bago kwa na chinsemo chia Taita Taveta Kilifi counties asipakale kwa teba niko bona abana bago samba chinyomba cy'uburaro chidometri cy'school chigurunga Jilore Senior School yure asensemo ya Kwale nabo igo mwanchu muri St Mary's school yo kutoka Taita Taveta na niko bona mwanchu muri bateba ayanaro ni gacha sobwango iga ekeranere school ya Dr. Agrey Boys National School yure chinsemo chia Wundanyi nero ya samba bomenyo bwe chidometri sabana bakabakorara mwanchu muri ibintu bya babiko yoro ne birariro nabo igongo kwa nabale igoro ye box chirichi abana bagotumeka ase chiskuru cyo bagwakira bitabo byabo ibintu byaba bigo sambwa senseme yinabo gonyara kabaho kurigereri ororenga kinanda abana bachakire kolete gendo yokurukorobekana ase chiskuru na koranga yanyara kaba yakoleta umuchando munne marurui demolition omu MCA negati yabali bagotebekana mwanchu mulili bagenda nagotagora
chinyumba asesemo ya Marirui na namono bono mu MCA nigo asegati abali banyara ko bago ikibosio ase ekegambiro nigo bagotebaka nigo bagenda ase chinsemo cha Marirui echichire ase county ya Kiambu aiga ange mbarabali no muchu Nairobi aiga Marirui no iranga aiga bakanyara ko bakogenda roba koragwa no mu MCA wenseme yugurunga hospital githahu bakanyara ko bagochaka gotagora na koranga banyara ko bagosalia enibo iye batebekana yarenge ase chieke 50 nigo bono monio yomo uyo bateba agateba gutagura yubuni gubwanyara ko baboko tiga abantu abange bako barasale nene na amwanchu muri bateba nga nubulimo bule asigentigiri bateba nga kebwate obotutukano abanyanyimbo nigo bagendete komu tuka umusubati yomo uyo gatebekana oita bagendete gutuka omwanchu muriri musubati yo munyo arako bagagwita musubati ndese munchu muri bateba musubati oyubuga bwate myaka 52 umubiro wayo gatoka ase nyumba yaye nande aiga Nairobi chisebo cha muguru kwa njenga musubati yeseli yeto gurunga Mary Ndunge nigo bono mwanchu murili agatebekana atiga abamenyi benseme ya mukuru kwa njenga kero mubiro wayo toka gabu na namono bagateba niganya altuka bagakubutorano na egentu bagateba kire aso muchando monne nigo bono mwanchu muri bateba oyo ko kagirwa omanene nigale omwana oye oyo ubwate myaka 20 iga asbatebanga nere bamenyete na asili tugurunga Alex Machogu seketeke kibanyarwa batebanga umwana oyo mumbura na nigo bono mwanchu murilie keteka gekuru kwa Alex Machogu gekwaneranga kubwatekana abubabere muna bamenyete gabu nigo chinga kichinde barorekanete gutwara liyo mana lyabo nabwo somagaiga umanyenga ngakyumusubati yo tunando yokagire no mwana oye nabo ino uno mokiateko yuneruguru kwa Alex Machogu gukwaneranga ngaki egekuru iki kyabetege korekana gazeti ya The Standard nerebwa tamagana yuna konyara kwaba wakoranga ningikelia kyekobage gukwanero enkwana yagachagwa igoro yekiombe kyakotu na kuba moche igoro yobakorera bwabo mwanchu murigeli nigere sepeji ya 5 nkwa yegwa asama iri martu abatogoye kwanera na rigathe gachagwa nigo bone sokiri na kuba hakomo mochia Mheshimiwa Francis Atuli asikilia atebanga tali kulenda abakoli emirimo bense ya Kenya na nigabere gakuru birengeli byogo chakibwa gwikiombe kendekeya ekyo agotebanga nigo kirachikoba gegolenda abakoli emirimo bense ya Kenya negati yali yalese gazeti ya The Standard tokoira na kurwa somoti mukongo chandigirelie gazeti ya The Daily Nation na yarane bwate amangana ali amagia konyara kabango kumanya na egati ya ali amange tubwate semambia bono aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi omwancho mulire Nensoko TV ngeta sen Nensoko TV nibwatira sengenje yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyarre ko baka wateka atabwati gwanchire monda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amagiye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nensoko TV oboroso bomugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka godevelopo ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roga wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukura Jumatano chinsa ibiri chabutuko
imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi obutindu n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna amariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru ali kwanya oroyo nde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora chingatare icy'obutindu. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Nande twiranire nigo tugendete kurigereria ayarese chigazeti urara gatebi tukwira nago ngurigereria egazeti ya The Daily Nation egatie meganeri babwate asemambia bono gaigas tokoba tukurigereria igoro yobwagachi obutagori buribwa obete w'ikinyumba cya maruru imayega yekegambira kurwa ogochikoko nigo bono kore asegazeti nabo kunyara kubagwe somera kurwa asegazeti kurende umugano nore gaigas page gatano narimo bose bagokwanira igoro ya siasa Sifuna nekyombe kia ekelikia linda mwananchi nigo bono mwanchumulili babenyare kwa bakurubiribira irere banyara kwa bagotiga liberera nekyombe giliye koragwa no Oburu Odinga gati yabo nigo batebire banyare kwa bagotiga ebirengera Beyonce ipibiri barosetie ekera umuske Raila Amolo Odinga asiriti bwima bwabo gati yabo mbiri batebo gochorukwa Oburu Odinga banyara kwa bagoteba ngakonye mbarikira asenchire gochoro murayi uri bwenete nabo igo nigo ensemo ya Sifuna yatebire ebikaro biribya National Executive Council byakorekanete na kumurusia Edwin Sifuna byo kumurusia Godfrey Ososi nabo igo Edwin Sifuna kubaga kurusiwa sekirugekyo na biro nyare kwa bigo tuguterwale negati ya biri batebire batene ni chinkwana ase enchira ya buwango mono gukwana ne kiama kia UDA eli banyara kwa bakogenda bosio na koranga banyara kwa bagotebe gento ikurukunga bakiranire ibintu biri bigotebekana ebirenga 10 byarenge no muske Raila Amolo Odinga bikurungate then point agenda bwesomera CPJ ye gatana limo ororenga kikyumbe kia leader mwananchi kia rulege ndegonga irreducible minimums ibintu biri batagete bibye bigo ikirani gunani go batebire nga banyara kwa bagwe soki na gukwana nga nigo bakoreta mamocho aso gukwana ibintu binde abumba libakoragwa no muske Oburu Odinga bagotebo banyara kwa bakorwa igendo ikurukwa ogosaba omusama muntu dara batebanga nsaba omusama tekonyarekana nimanyete matike batiri tukulyo mwali asabeto omusamandire lieli aigo mwanchumulili ebyombe biri byabalimu bali byombe byaborokia biri bagosobya school ya junior secondary school dabarabu nigo banyare koba mwanchumulili bago kwanira gaiga bagotebanga nigo bono batebira balimu abo nigo bachikoba bakogenda koleta umugiro asije school kiri bagosomi onyambali chikoba bakoegwa emiremo esenchira yabwikira ni utotenga permanent na ande babwate terms kirigurunga pensionable nigo bono abalimu abo balikire asekonda balikiribwe 44 banyare ko bagwesoki na gotebanga nigo batagete kyombe gya Teacher Service Commission kinyare ko bagikubalika bwikirano onyambachi ko bagakora bayigo mwancho mulili nigo bachikoba bakorobekana nigo bono mwancho mulili korobekana ko bete ko korekana asumucho yo Nairobi ritukuligoro na asa balimu abo banyate ko bago kwanira igoro yemechandeli bako bagwetera bwesomere gaiga orolenga ninki babete bago kwana na onye koru mwalimu wasomye chiskuru jaje SS kulikira sekonda onoro
koro mugano go gwesomera na kumanyanga ningi kili kegendete ase page ya gatano kabiri mwancho muligili bagoteba gaiga abana elibu emia ya 50 nigo bono babulite banyalika babatari korekana asibachite se chiskuru chiri grade 10 batekera ntioro na bono igo mwancho bagoteba nigo nonya na abana enchira banyalite ko bakogenda se chiskuru abana abanyaruka nabo bwato mubaro igoro bataraenda chiskuru chiria chiababege twase grade ge 10 bwesomere asibagoteba ngo umubaro uyu nigo bono banyalika bakoyuligeri na koranga ki abana abo babulite batachite transition ili ale batebwe be emia tekiraneti nabo gwesomera na komanyanga ningi kilikeroro gachagwa bono niga tigire ko bakakurwania bali bakuru ngabana chebina bali ale oteba babwato gwanchire libono niga tagete na kia getegereru boikiranu na mananyara ko bagakonyoro bwende bwaye samatuko abwanko iga oyo kabero mokonyi bumurai bwense rigate gachagwa niga rorekanete taka abana chebina gete banyara ko bagotegere kina kia kurende bono nigo gwetera saba wakiri baye atebireta bwatyo muchando kurende gentata gete bono iga linga banyara kaba bago tegere kine kiboikiranu ni ganyara takabaga kurusio gwancho koganyo kwaganete abaga na chebina ibanyara kaba kurusi goro na namono mwancho muligili kine kyo nigo gekoragwa no muna chebina okurukunga Anthony Mrima na boygo Fred Mugambi na bagende takoba bago tegerera na koranga banyara kaba kuruwe na chi na banda muwakili bwa omoske Rigathi Gachagua Kamotho Njomo nigatebire nigo bono igente kyo gutaka koteba abana chebina getemba tegerera ekina kia Gachagua gietirune chinga kina bono genkina babegete bosio aseke gambere kyo no koranga ngakia ruseti gwa bisi asenchirelia korengana nera bagoteba etabu yatetiri chiko nabo igo etekerenetie biribi bwenete ko babigo ikirania ekera omuntu agosomurai akurusi wa CBC yomurai agosomo konyo bumurai bwense amate ya Dr. Ubwaka oyo obaga gusiri bwima bwaye na mwancho muligili bono nigo yasokiri kubwatekana no robot rwakoletirwa postmortem nigo bono na batebire umunyagitari oyo ogurunga Dr. Job Ubwaka nigo yanyare ko bagakoroki gasiriti bwima bwaye ase umuchandolia abetega konyora umuchando gurunga cardiac arrest matinga kike usitra tebya senugo samigwe nkoro nigo tenna wenkoro akanyara kobaka enkora ya igatenna bono nigo konye umuswatio yo monera bekiru biara naboniga monchu muligeri obali bwa kolekanete no liyo tenete okobara kwa serikali kurunga Johnson Odur nabo igo bakanyara koba bakotwara no mubali onde oye amate ya betege kubekwa umuswati w'imyaka 45 okurugo oyo nyara kobaga kubwatu n'abanyanyimbo nigo bono mwanchu muligeri ekikobage ko mwa esoge ko bono batebirenga nigo umugakwa Dr. Ubwaka abetega gusamigwa nenkoro gose ama enkoro ya ekanyara kobage gotenna nabono mwanchu muligeri nabo gwesomera na kumanya umugano bwo umunyagitari oyo buna asiria obugima bwaye ase enchira yo wikiranwe page ya magana yale ne page 10 abo onyara kobako gwesomera oiche aiga ase ekegambero kenagero kyomwanchu muliki arule omweso gochia se chiamate gwetania emchiminye 40 basibono igachinse mu cyakacero ikikiri cinse mu cyataita Taveta banyore bono libaga lyokonyara kabali yogocengira kubwatekana ena ciyarwe tuneke gambero kiliye kuligeria amagana yendemero nabo igo ebintu bitona ine na asbanya tukaba bagatebanga banyara kaba bakwa gubule mubu asba konyara kaba bachikaba kamenya nande ubule mubu ni go kubwatanirwa no yo kabero mu bungo Taveta ogurunga Basil criticals nabo igo omo subati umutangani bwense ya Kenya mamangina aswate abanga bono mwanchumulili nigo ya mate ya tebigunga nabekonyara kubego tigara asubule bobu wesomera CPG 10 ndakomanyanga ningi kelikeroro igoro ya engane yo nakoranga kwanyara kwaba bokomanya ali agendrete anemono muga nore gaiga narora ase gazeti ya The Daily Nation bale kwaba bago kwanera matiko sen Daily Nation sen standards koligera linde standard yorabe ekiombe kia IPOA na haba jumbe gosa ababunge barorekanete kororekana kuruterana chinsase cyomuriro na bakanyara kwa bakomochania ekiombe gia Independent Policy Oversight Authority IPOA na abajumbe litukoligoro nigo babete bakorekana gotwara chinga kicho kuruterana mangana asikali bate banga nigo bono
abajumbe bari ko moche kiombeki kurende kiombeki ataba nino abana siasa mwagendete koirira emechande gendete kabage koba asense ya Kenya bwesomere asepechi gatano gatatu na koranga ningikeli kekoba gegokwanirworo asenchira yo wikirano bali bakuru experts gose abamanyi bamangana mange gose babataalamu nigo bono bagendete ko babago sukubitereri barorenga chibese chionsi pichiri chiko bachiko somya abana asijskuru ko bekukire asekegancheke monigo bono mwanchumulili omorobili yo bwa expert yotenenere no yo kabeire omo konyi bomu waziri claim ya mwiria abagatebanga bone go mwanchumulini watagete chibese chibe kwa sobwamo na mono chinyara ko bachigosira chisemi mugano unigole CPG 11 wesomera na koranga ningi kelikegendete na korra kwa nyara ko bagakwenyole ekyombekya smartmatic ekyoge kurwa ebintu biri biko babigo tubeka sobwa kibwe chikura nigo bono giachire bosi wikegambero na gosoera ekyombekya IBC osogotakana chibes chiabo chikurukunga chishiringi chimilioni 5 wikira bone wataranyara kaba koromwanchu mulili mugano yugole CPG 11 aswatanga nigo bono bachire bosi wikegambero na konyara kaba bakoranga mbarwaniro oboene bwabo wenyore ko bakuwesomera na kumanyanga ningi kelikere ase gazeti ya The Standard ebeche ye komilimo naramenyokire sana ntagetengende asesemo ichigosori iganko kwa nabali ngaki club ya Arsenal kyanyol tomweso maega ye timu ya Man City korwa ase chigolisa to isato ekirabari ko bakogosoria ne timu ya Everton aina mangana akorekante muisonde botuko mwanchu muligili na nomono gote balenga chigosori chiri ase ne tigaliti nchiri chichi ne City nchiri tigaliti azano nige tigaliti timu isato chikobage ko sori na chirocho egosori na West Ham ye kogenda ase getiki yabo eruoragende ase egetiki ya Burnley Emirates na mweli bakolere league ase ege timu ya Crystal Palace. Man City ye chikobage ko sori chigosori satonka ko sori na Brentford egosori na Crystal Palace inga Bournemouth bakogenda isiko na boigo Aston Villa wesomere na koranga ngakira senegenda ibiri isiko egosori ya Monga City egosori sato isiko eyemo egende City isato isiko inka eyemo egenda isiko yani garatote ba isiko igekogenda se club kilisi getiki abachi kogosole lioro kirabago changa nigo bago chichanka asibone club ki Man City sigetiki abo bagosolia sobwa mu bwesomera asibali bale no gwancha guko bwate ligi ya Bongereza unyara ko bakora nabo igongo kwa nabale umugano obete ase bunge litukuligoro oyole umurai bwe kiombege FKF Hussein Mohamed ni gataba mukonyo ye oguru McDonald Mariga ni gatumegete chinchera chitabwene tikumuru utaka kumura libagali yaye nabo wesomera na kumanyanga ninki kilikeroro mangana FKF na bwata ayaye tochiche toligereli mugano yo bwa ekiombege FKF no ole basaba murabwe kyame minimum aibwe ekiombege FKF ose otenete Football Kenya Federation Hussein Mohamed Mwanchumulili kuna chete bosubikega we bunge na namono ase committee elikuligilia magana ichigosoli na kanyara kabaga kurwa oboroli bwa na goteba ni gondo chi McDonald Mariga ataka kungura ekirukiana ni chinguru no nyana boko beko botutukanu bwa magana ngachi insurance je bwa to botutukanu nabwe somera gaiga baba campaign tia so bwamo karakana barabuo bwa matebwa bwa salikira twande chikatunu page 13 kokwana bale igoro how can he speak to his supporters in democracy achumuli na rejura in Daily Nation Trukola Uhuru's political base nere fakoli liga kiago kwanera bagateba ngakiago kwanera igoro yo obosibole bwa demokrasia ochia saba bwatadibaye na igana bokuligeli yore mbara ibasi omereti baroche ekoli ya eburago chwaka angende ase gazeti ya The Standard nero ndigireli cartoon yeroro tojara kwa batogokora aseseme ya bono mambia ya gazeti page 12 gukwanere debt government ine bendla mugose igendugirdo teba bana bare kogenda bachagwa akagose nigiruda rundi kyale gorokwa kwa dabale mga makabeso gali guru na bali babwata makabesa gali guru mono
bali bagwakana yendo igoro kwa makabeso na bokorigelinga ni gwasumbugete no bwa mate bokorigeligwe egati ya serikali na boigo enchira yo gwakana makabeso na boigo bali bagwakana ebango kirabu mwanchumuli na ikiromo elio weche gazeti semambia bono twaligererie gazeti ya The Daily Nation na The Standard asenchira bwikirano na bogotoka no bwate birengera bya kolende nego kitegalete kitaika ibere kibe kinsa ibere cyabona mambi togenda umuti muko tokona kuyarigania abageni baitombale batakire go ikaga igatumanya se baberete elio to chaki kaba tugutwara enkwana yaito asemambia bono Ye Nensoko TV Uboroso bumugusi mugusi umwancho muligeri ni garuete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county berechi yagusi kisi na mira na nene monese bitunu biri twanchete kolendo mugusi tachete kotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline umwancho muligeri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene Kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi ili okorekana tana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye Nensoko TV ili italiane ni Innocent Onyango ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko omocha kera kama tingatara naiketaoni ya nyamira na lena shauri sangwe ngararombo ijana umozu bataya mabwali Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokungoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo ya kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete merondo kunyagusibero ngoli na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakalia omoto yakabwatwa bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Mirna nabali bechinguru elikwe manyabu na wataka kuchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobili yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 narimo asumucho munene Nairobi.
Nairobi. Ensoko TV Oboroso Womogusi. Magega ya televishoni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Eye Ensoko TV Oboroso Womogusi. Magega ya televishoni Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani torikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 1515
00 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chinchira chito chigekoro nigo kirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Soko TV turigesha ko cyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwaliro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kobeke TV yawo kwene kingangwe somi oregekoro cyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasa kumera nabaga kabasamwerere nabugabanye nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bomugusi Egoro yeito imeye Soko Soko Egoro yeito imeye Soko Soko ibiengia ya jire ngumanga bunalero Soko Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa kama vile calcium, hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye ne Soko TV oboroso bumugusi. chege trech taika 12 maega yechinsa ibire semambia bono nande rero nimbwata abageni baito nande mono tete kuraba tukoraligireria mangana manke igoro tukoraligireria nonye ni siasa chebia machiribu siaiga usina takire gutware kiama mate nimbwate mugako minto kurunga Robinson Kombo no araiga nande buno muligireti mwanchu muligo komonyora iga agatebere no mujumbo Makadara tigandara mwali bagara go kwanya semambia bono mwaka kora kwani abagusia sibale semambia bono
mugusibono na kurigiriretie semambie so ko ngali bageli dia ni jogo ikase ensoko minto yanda ile bageli ngwanya bagusiba minto asibabita manya gitinge ito asibabita bonsi nsengima enengo batevinga na into minto na otole ensoko ime. Okay. Gusiba tate kumanya sino ngayo mheshimiwa. Nje iwangi boile umachoka barabu. Magenje ward. Bonyatacha clan. Bonyatacha. Yasara ino machoka tulera kwigure. Nairobi ya no tagete mugusia nyora identity yae kimanyiriri kiaye. Nairobi gatu abelwa matuka mange na ende tutagito mugusi emanyesale. Mugusi emanyasale. Kwire na tole tuligereri tumanye mugusi asaberete semambia bono mwanchu muligereri tigandara mwanere misteri kimukwa no ara umusa entu alenge nere gurungu murai no tule nere gaiga nere ngurigiaro MCA ugichora ngagendrete ugichora mbiere innocent abantu itombia bare despite rende makongwaro tari kubora kenyoro lakini rende abantu babo gichora mbia bare sofa nyasaye nabanjete yes biya sana asante sana karibu asegeta seni semambia bono mwanchu muligere nabo sangana into ase namba ito studio gere 0788666663 inere namba ito igo nabo kuru birengere byago chaga igase studio abagenda abayirengo baga kokomanya mbara byaba kwa manyiro umweshimiwa Robinson kwa manyiro umweshimiwa umurai Eric yes ono maetekera mugurigirie tel na limo gateba kiro mwabera abeshimiwa ose bado mathekero kogende skuru gosomera walimu tarabo ngocha kore korangeli ku mwalimu weshimiwa ntwaba simiwa totiyale because talibo ntwa ajagire kulikegero yeke andike kwajagire lietali ajira ali ugai ko blind wa kwabere mweshimiwa elia ngwano na devinge asili umuraibu enseli ko blind ali elia ko blind Viva brindeliu. Elito no lia brindeliu. No lia brindeliu. Wala maheshimiwa. Bia bana sare wajubu ko igure batebire gaboro rede chiga kibichiwe chabera chekire na ndamana tutete koraligiria bank gento kiraiga Mr Robinson gelinga kuruoro buna na tegereire ekwamba korekana nguru Kenyatta kale kwa ntago na chinse moje serikali sana. Dala janta kona isumba but then abwate opinion ya nere kukwana no murai yo litayete and for democracy freedom of speech do bwate dala kwana babeta tikande buna gero montara kero lenga kya kwana na tindaro njase in my own opinion tindaro kwanta kona isi serikali mono nere gakwane talinga na atiwaye we space ya yo kwana. Okay, bien sana. Robinson. I mean Eric. Yes, party leader ya deputy party leader yago press conference ya Moisonda bange baetebire nga garorekanete murayo yatachetu sana. Akarekana gutwara pressure a bit. Yeah. Nabere obo maene ekiagera kerogo tegera chinkwa na nyine chio mo senata Cheriot akwanete na bekorekana nga mbago getune chingana chuyo kabero mo president wense Uhuru Kenyatta njaba nga ntugweto porra ne party kiagera mbali getikosereria Uhuru Kenyatta nga ande na chikotenenia chipeneviti chiria konyora buna oyo kabero murai wense eyo ekororekana no komogosereria aikerania egangeria ye yogo kwanera abakenya ose yogo byaye yora sense ito ya Kenya seroje. Okay. Yewe. Igure mwanchumulire wateba Robinson yotebire ngaya taraitani na rabwa tobane bwebugo kwana Eric ya igarero tebire nga minto okare mpaka kananga ne plot eroro yo gutaka kumukiria au
Yes. Anyway twarage kwani igoro twage kwanete kiarengesa amagazeti asokoligerelie binte bingi. Oise koligerelie Mheshimiwa Robinson ese mambia bono muraibwense no alinga sense ya Tanzania. Atebanga a proclaim tia kwanete prematurely kwa muraibwense ya Tanzania batarabe koko igwana igoro yo kwaga cheke Rwanda kia maguta keko chikobaso mochio Tanga. Taro yo muraibwense kero koraye ligerelie umugusi maybe na few minutes mago swabona asali atulengete ibuna into umugusi. Ekero ngoligere taro yo muraibwense ense me Tanzania. Igona nyiligere tingarane ese bunge ya Tanzania na yo president yo Kabirego address bunge ya Tanzania. Na iyo gwara kinga aba Tanzania jindugu jeito baro ro buraibu ayo na boro buya ba mwanjiranire ba do ba ro na ro murayo rabe murayo East Africa. And iyo yo ka kwa ndali ko jo monda ko le gali aja ko surprise na ko le gali to ko kana nae aliye eso ko ila mafuta Tanzania no ya batebet ose gaji te ngiata ko rwanda laje Kenya ose ngiata bwata sakobe ako na bete tetenga na lo ko yoro bwata sinko jabe kango nanya beke to bwana lakini ngalo ndugu ya no bali mambo isaine tiato jabe ke buga sama tukabwa ngo igomete abakenya twabere twakomochigu sana togotebekana nga nigo tukwamba kororekana tokogoserelio democratic space yechinse chitwitana ino ise kuligereri ekerense ya Tanzania bwato gochori ba rwaneli mbarwe ta Kenya bakagenda Tanzania abo bwene bwe mwanya bantu tukarano n'abagwakili tukaraba ande bale abana chebina tukaraba ibiyombe bibiri byokugera bwene mwanya bantu tukaraba chire nonya na sense melia Uganda na andege ntekinkia nkiabolete kurwa senkwana yo muraibwense ya Tanzania Samia Suluhu na kwanere tegoro yo batebe mijeledi mikwaju actually ile tatu miete mikwaju ada bako tamboko goje babeke mikwaju bako abana bagoje babeke mikwaju nga kioro chale bado batoroche buna abantu tutabuga tia megelia maya no mbona singe just space ya Kenya ndo democracy tuale East Africa ko South Africa totemeta kutwala space ya democracy na ndende na kiwe tanga maadili ya Africa ya mu Africa na arasi ko na democracy ro lakini go jabwana njubunga nyene yanga jintambe ko jabwana onyengo beka jinyenge butora beka jinyenge ko jabwana kiligala ko kwanira muraibwense ya Tanzania abantu abagara bagoje bamanye nga ntuga nga kitomenyete chama ili ya Tanzania kibakateki nakibamenyete mikwaju neroro mikwaju hata mikwaju ende mikwaju garoko enda bajegense abande nabota gereko boli wongi waja ko karaga iyo oje boli waja ko karaga wene so ko nyo ko kwala so bikwaju no ba bitu akura kiri ko kwala so be no abana bayengusi aliyo kandi mujibo monto to aresa ngia kubeka bwo so to kijinsa jimbo no tene to ikola boli ku kiwatoka go boli kiwatoka mukwa yes igoro musao moke sana yeona nande bantu bachi konyora mikwaju dini bora basa iro boji konyora mikwaju yeona ngio gosoma kurwa senkwa nayo muraibwense ya Tanzania Samia Suluhu igonda tebe muraibwense ya Tanzania mheshimiwa Madam Suluhu igonda tebe nga era soburaibwa chirananga space yabasaye bono negane irikobo at the same time odigererie ekarago tebanga bono abasaye baewe ebiranya guseme sabole nelinga oligereri boniga engenja abasaye bakubeka mangana abo yabere tabauti nechinga kichamaega ikiagera maybe abasaye babere bagutumeka bobe no bayikirenga ke bagotebanga tu libagari tonde bwana takobororo bona sengenjo ya mbafire abantu mbale bachakire ko feeling ande abasabe barase ko ochenje serikali kiagera buna bono uri oburayi bwakorwa sense mu ya Tanzania busibole boli mbwale ngororo abarayi abange be byame babwatitu balyande balenga basaye gose balenge
kubwatirana n'abasae muno. Okay. Eyo minute ngabona seng'enchu yaigo mbarancherana oboene bwabasae nabo igo oboene boria abasae bagukwanera. Kero gukwanera igoro yo boene uise kurigereria abana siasa sense ya Kenya boniga. Egento kiabeire twaruche none kiabete last kera bachita matanga yoko moenia tatu mwabo mubungo seme. Yes. Dr. Nyikal twaruche abaraye kera bagocha bari n'abasae. Gabera abe justified nkwana ya suluhu batebe mikwajyo senye nchabasae bagali gotumeka bina chigunu bagotumekwa gosaga na gokora ibintu bitabwenerete. Ekaro kurigereria innocent ebine bintu byabeire okurumagega bono yahikire ngaki origereri eng'encha abasae bono bakubeka amang'ana abo despite ugunisi mweli nerororo bachakire gukora civic education so that abantu batige gutumeka bobe na kige kogera origereria karo sarakasi eri yabete despite nja bwatenga abantu mbali balinga ba linda ground linda mwananchi so protection ya umheshimiwa Olengo alengo lakini teli basaje tena barabu mbali bali gutene naso boyana bulinga amang'ana umuskolenga gukwana na babwana tokotegerero na bali bale gotaka kworokinga nabo abanyene ground keli so nakieko gara chinkwana chiri cyokuruterana cyareta tumuburukano uri lakini oboene mbulinga umusaye nabwana tokotegerero nere aurokigwenchera yogusuka Kenya gochugusyo Robinson gwakwanira igoro ya maigeri y'abana baito na ndimono gwakwanira keroko genda umuchibu umuntu okorora ngakyo kurigera libuna bono siasire Kenya mataye bono numwana siasa bu muchu Nairobi tugwika ini uri okandeke nyoro abangina bakorora basoga gurwariga baja gotengera bali harmless Nairobi ya baden kigocha na ogotara kwa ogokora siasa na boigo ngakero soga te Jumapili gozenyu muziki kosi kiaba saembale ngogotwa abasaba ngukwanero yabasae no nyabata kete space ya beli batakete bagotenga basoire mbaraika bara civic education dira bara nyebwati buye because karongoligereri gunisimu ando gose chance ye buna chance ye isulwale kubolinga kibona bakorogeli eterio tata rigoli yatora akabantu bagwana buna barasiza badanya ngo mutagete bagwana Robinson narinje nateba bazaba mbara manye kibatakete buya nabayisa kutikira boni abate ungatu abatigire nende boke nawe ko basinya ego era karongoligereri none ground buna bona Nairobi imetaye bijijebi basaba mbade manya nabale bajijenzi lakini bale jijenzi tabauti kero umuntu atake kubwati umuntu abona bana mugwa mwesimo mara nabwari jijenzi jaye kitagete kwatawa nga kitagete kwantano egero ndumna nje nimbwari jijenzi jikatawa kitagete tutamo kero umuntu nyende abasabe manyire bamayenga mbale kero bugete ubogarai kangu tuarole leadership yabo mutwali egero dokutarama ugunisi mweto liko nyerigia abakonya kubata abantu bawo namba 5 bade 6 moko 5 nabo lakini the moment wacha gutara bakonya kujoin injira abandi bakota maidi abandi bakabara goule no nesimi talinga naye balende abande baragoruzi mu gorere to bwata ko atari bogota mna wasoka iyo ngoko nyabagenda abanya comment uyi gogora bakari bose unye waja na bantu 10 bakagora bale 100 200 cinga gicinde ni mokorengera ngaba nabantu baito baona gutubwa ati bomanye nabantu bela kineno bakuri kwamba yabanda nabarange bangonje kere ko wikaso wikara ngweka bali batayiye malipo utabalige to bate yo bakana so agaba saiti abara manyanga umugambi kuri kubone no yembusa bakumanya umugambi kuri kubone bosa bacho bibiongozi abaya ndio leo gambi mbaba buya Kenya nara Eric kwatete ko comment nataka comment kwatebanga na mbentangani umheshimiwa Robinson atakaire kumanyanga arigereri chingaki chamaega nonyene ng'encha abasae bale gukora ukweregister wechikura nkwabete tabauti
kero twakwana last time nkwaroche numbers nchiamentete emineti ng'abasae abuo Robinson yabateba batari manya basoire kwemanya egento kende origererie eserikali bono igabune gasaine kogenda guchibusiga iga abasaa bange barigiri gwesokia kubwaterana n'abarai bari bagukwanira igoro eng'encho bagochi gukora maybe abantu batabwate emirimo konyora emirimo maybe korigenchera togochi gukini uchumi yaito lakini abantu bari maybe batara abana siasa bari batara meaning abasae basukire step nabo abo bado bagasaine gotara n'abasae bari bako chitoke nigete marago baiga elinde bachire nyumba lakini boniga origereria abasae bachakire gutwara chiatwa chinga kyagera unabono karo twakwanira igore ya deputy party leader ya Jubilee umuske Dr. Fred Matiang'i origereria abantu Fred autarna bara umuntu tayo gwakano ene shiringi karo abwato mukutana asegete tanya gondomera maybe abesembe ke gari amafuta ngenda asali igongo fuelie gari nagenda. Are you serious? Yes, no moyo bo want. Facilitation te lietandre ligi yali kuru facilitation. Okay. Yani talinga kwa ukende facilitation. Oligere lite number of people barenge gali for example bono kuno muchona aruko. Abasae bali bachete gali teli bese tu abatumerete bagachororo. Abante bachete on their own willing. Bagacha working ambalitiale. Nobugambi bulia umuske Dr. Fred Matiang'i akoenana senche twara kwanira abunade twara kwanira saba sai taito bona tos change gears to soy twara kunire aliale sechi gazeti gona batwa kune gazeti go twara yo somira sobwabo na ndi mwara rwese birengereri byido igoro ya biri bigendete okorekana asense ito ya Kenya tagete Robinson ditangani ndara go introduce asomo gusinga ngoli yolekerwa kibo jumbe ase e county ya Nairobi na kisiasa ya Nairobi yo yeligereti mugusino ara nabwate bya mabiyaye siasa ya Nairobi no mugusinda kwanere mugusi ntole economically ntole buya Nairobi agare binde bingangwe kwala tole lakini asi siasa ntora Nairobi ntole so kabisa buna abantu bandi basoete neme chando ni ntwaba gusiya abanyene yoze izo kandi nga nji ward njiro gango jire jimanyene jaba gusi lakini mama akogenda bago iwa bono bona combat ne makatala constituency nkonyorora bagusi baguru paka gusi akunganya guru no emba machoge poropo achikotene naralia makatala constituency isenyenje gwarariri asenyenje narariri nkoi wole nga bayiwole nga bona onye kombo chirari go that means yorari nga kare ngororo ajide angolek all the way go machoge borabu ocha kutendaralia no ine wodi atamanyeti jiwodi ngachiro no ni ko sijo ensire ngachiro sasa amugusi Nairobi tuwe manye bina nate bago from the beginning to manyenga inkintu yako gara unabona kero naroje umurai Nairobi yo governor his excellency karajo ade committee ji board janya gitari imagine abantu 100 igarwe to mugusi yo mubwe ko musubati karago jore ji minister ji minister wasire ngo mugusita iyo karago jore bintu bigebe mugusita iyo lakini asijikura jirejo mugusino wale ndio likuwa magwe ngodole dam bona dam yaje ngodole DM dam ngodole Jubilee dam ngaboniga ndongere ngandale ngabono nga Jubilee ne roro nganeje ngabono mugusiera bone sale Jubilee oyo yibwade Jubilee yaro mo debut tara debut agi Nairobi uturangira tumolinga Nairobi anga kine ntoko nyore se yaito Nairobi ase Jubilee iyo ase united opposition what role do you play to go play iho ntotaka tosobya ntwa minto Nairobi amugusie sabeta iyo ndiyo kambanjelete ayo mugusiba minto kulambanya waga isiko
Bali wacha waka isika. Ngula mbanya waka isiko. Lakini ege tegia uzumbwire ni kiwatanga damu. Bali waka isiko lakini wama watenga damu. Haya mama kwa yama kusibu mole 9. Ese word. Ne chikura chile nyingi. Na ile sebisa kubira 42. Mama kwa 9. Mama kwa nyoro muntu ile ta chikura 3000. Inoma kusimu kwa chikura 12,000. Ndegyo kana nago ni onye murayo itomatiangi. Utagete kubeko mugusiamu. Arajagira naro. Arajagira naro. Arajagira naro. Abe kaba ntabako likigwa na nto Mr. Komba and so abarangeli. Abatenga let us start discipline korugaiga. Tonyoro mundo. Natakere guchaka ko negotiate Nairobi. Natakere guchaka negotiate. Ndanya ko igoto ko moigwa ali bosongo. Twamala bosongo ndamnaje tasaba manyi. Nairobi nere egeko lakini haiko yangu mkutano wa aspirants naona baba kusina aro Nairobi. Okay, tigatoke usio Mysteric egure buna Mr. Combat bire kurende na ndente tengore paraphrase di swali ili se kuligere liboniga kirogo kwanera igoro ya kombera oratebire se introduction ya yateba ngumugusi apart from achakira kule background ndio chaka oteba nga mugusiga gucogenda we identify nebi ya magete omwali kwanyore kira so ese kiameke no nyene share ya itakoretiki teyo cho siekerusi ko babuguri chi slogan siasa yo kubuguri chi slogan ne yachiri ne time erororo ichinga kibuneji muna kwa machiri ko ikuru ese nkwane you are incurate igonde togotebi umuske kombonga na mbentangani abagusi n'abantu bamaite kwerigeri naende n'abantu barado working kinegente getanga negento gya kabere Nairobi yaito chi constituency nchiro chimanyekanete oigone chi ward inga abagusi abange no bamenyete na ekaroko kora analysis yao innocent oligereri nabakonyora na for example gose ne ward ya Embakasi gali kwanyora abagusi bono bachoringo ikabokare abagusi bamenya gutenena kera abagusi bali batenenire kwanyoro number 1 mondo ira maybe gose no mogere namba 2 yatuka no mugusi namba 3 mugusi namba 4 mugusi baka namba 6 eyo minute nga abagusi aba una kombate abagento babwenerete kokora number 1 almost ke Dr. Fred Matiang'i ataracha abarigi abatebi nga bono ndatakeire kwemanya Nairobi baroboka abanyana batakeire kwemanya ngikiagara natebayo onyo musike kombo tenenire oiguro musike for example bono ncho muraimo kwana nje na chire na tenenire gari makadara tobwenerete kumira na ntuna abana bamoteli nkundi togo telisegi togo jikotingana tobora ningumo umuske kombo kwaberire gaiga makadara na nche na aberire makadara egento ntagete no bugambi obuya naende bogosabu abantu ba makadara at the same time bo identify umugusi na ekero bamanyanire baiwananire bamanya wanjira nanga nkombo gotenena no muraimo kuo gotenena bona ekero umuske Matiang'i ago chemesa ebago ja komotebi nga ntumunye tumugambi ntu agenda tugaikaransa tukaiwana nge wode constituency ite ya makadara umuske kombo na yaga tugoteneni bona ayegasi yao tugutigera banyene pati ya Jubilee okomwa gose pati eri arabe ayabona musire buno umuske kombo na ranyore ekorogeke buno mugusi lakini teri umuske Matiang'i ogocha kubabanga bara obakwe banga barangeli umuske Matiang'i anjera namangana iba bancherenere na barabunga kono kogenda tole sabali yete chieli chikora kero muntu chinkuru chiregere innocent ditabatinga ago baligia abakori yantu ago jotana but wera bunna garo mwaka bwomuki nabo mulo igwete ngonya gwoma na bali gokia igota kiro barangeli obatengi moko buna egente go bali mubona banane ayina bokore mogojiro garali ayina bokore mogojiro jali semete ebituma mwese banywa ebitu eko njira tiyo orantenga abantu abamba igwane boka doneri mwaka twakora 2013 kero rende na tigetenga musike Nyang'wara abantu abatanga ngonga kamagena nabagusi mwana aoneri Nyang'wa oya aoneri Nyang'wara by the ngakiyali jete kanisa
Bantu wala tenga ya gendo ko to komisie keroko. Umurula aba. Kaba debi ko tutiko yomo. Na mo ko moji kula. Ai, kaba njina atikire. Abu kanisa kaba na atikire nyangwara. Na ne kaswe bali ya nyangwara ko to so ko tara ko ta to jimwa ko nga. Ka nyangwara. So, lakini hapo dalika. Ekero kwa kanire no ne ebijo ebitwani yani chingo gebijuju biro mochi. Isoko biri libya tragiwe. Muna bo intend vaga tuoni. Abo ko ngaka. Kana okala vaga tuoni. No enkala sogi. Ndogoju. Lakini abo kala vaga tu. Aga tuoni. So, umwaga bo mochi. What we are lacking is leadership ya Nairobi. Tutabwa Montogo. Na abo gusire mejanto kabwata. Twensi pitura bangai. Yosi raba tuwaje. Twensi pitura bangai. Lakini mtuta ketiko nyora Montogo to ambira to debinga obagere biruge bakoira gotina baraba kitaya mbali gotina. Kerwa dinna bangi bana bonde late on lebo. Naba ari ko rangino nyabanta babagere boka butuko. Obatebinga no ntwa atete ngenteke kana tu ajeto bwaye. Abatenga enda mu identify mahali wakisi wako wengi ongeza kula hapo momente jikura hapo mokora kimwele jiku umuntu uyigwe ubona magaloro watenga bona nto manyite saba kusibara abange ikile kinate ngantu maitenga bona biwandani aba kusina abange baro kwa Ruben Ward aba kusina abange baro bamba yakurupa kabusi gocholo tamiyetio baje kogesoro iyo ndo tanga ndeto ame ari somi to se litu ke jikura ngwakugira bakyuta kutenno uriye kero golo mugambi tigera aba yo ba support. Okay, macho buli ko igule igonda tebeiga igente getangani ntubuna abagusi tore Nairobi. Naenda abange babo maite na bana biashara despite mbari ikire lakini abange babo nabantu berwanerete betenerete bakweligeri wono njege ndonda dabe muske kombo ekamonkelinga nambe yamo tiga bakwane negesa kukyomugusi karaba bakwanire negesa kukyomugusi batebya abantu baito enambe litangani kabisa babwatikura abu asba bale Nairobi enamba ya kabere karaba bwatire chikura barabubo kabali bago cha kusoka kwenda kuligi chikura barangira nibo nabana abo baiwana naende bakore campaign yobone nobosuburinga ekerugoto kuligi negento ke gokonya abantu baito tuli mugusibweka but in general asali bakora batebera umugusi na tutebe inclusivity ekara chikura chiarire inclusivity terio chabo ya chabaga bali ba mintegesa gukia minto ngaikeperete igo mugusingo na kuligia ari asabwate identity yaye very true. Na kigeko garurigererie ogende chobis chinyinge kerwa maybe gose totebe bono gose no mugambi gete kor Mount Kenya nyore to bugambi ase wodigete ya Nairobi gaiga gose constituency kero kugenda obisi area reception na bakonyora no muntu mwabo ugochigo sago chimake kwanyora no muntu mwabo pie no muntu mwabo so that kwanyora at the end of the day no irire ebirero byagoro teri bwango bikoigwekana lakini bono ntutagete ekarumo gusio yako genda kurigyo burai abagusiya babaminto mbarororo lakini naende tiga burukanie kyagera teri bagusiboka go chagokorere gasi tware iga EPA ya abere gose no moikoyo omogusi abe gose na secretary so that nalito gutwara unison yo bwamo buli bwocho so bwamo yes. Okay, monchumuligelia sema mbia bono niko togendete gukwana no yo mitugurunga Robinson Arase studio na baigo yo kurkweli togendete gukwanira igoro yo mugusinga kyakonyora identity yaye na baigo kwa kwane gento igoro ye bya masana Nairobi ya wate abadamwe ekogendera bantu mbale bakuna kolera na ro montoyo mukulike message yo kateba tu abeto DM tukabo DM finally ntonyore tikende ngakyumugusi aranyore stake tote for example Robinson yochire na ya UDA baje bagotebe go tuliko support matiang nakigna yotanga before tutaji Nairobi uno yo minto mwezi mwari kwa kwanire ntoko gende ntuka tonyore
we katoliki bisa kwebinde kile bisa kwebinde mne biko ya support iko maega as to experience to alalo lile kaltu abi support bia biko rusia ngasio to biko ngasio to bwatera biko ganda bia ganda nero bia tutika ngumbwe identity yaito esera tu enyende yale gotoka bia ebiongozi bito kango bia toka se chama ebwata nere bantu bonse una yo dia munja bwata bantu bonse lakini asetu ala kujitwasaleri ero tindikola umuno nyere one chama wongora mwaba kusiyaba nyene because ekatwa yete no nyere mwaka ira nato ligelte lirube akatenge wati echi 15 echi nabo mokoira lakini enda mwebange monde dromondoyo oyo mama Raila akaba numbers akatoa numbers akatoa bakali ndo bakali ndo watu ligeta kasaini aba ntaka wajiko ngatu ayi juwoti 15 bagimuka bonzi bagajo bonzi pigi usiyenge mbaga wajo beligere ya loga Robinson atanga wabaji koro ligweze jire jito bagajo bonzi wana kibwe mwezi bwa ganda baga number 2 3 na one for example what you have wandani na Ruben ni mtu ile jikula bwana jikula 1500 yeah oyo ila bwana jikula 1500 oyo mugusi oyo wakati bwana jikula 2000 oyo mugusi oyo kana bwana jikula 1200 oyo mugusi baka wanyoyo bwata 68 babwata ine ko number 2 mpaka number 9 na kilo mundra bwate jia kilo mundra bwate jia ukijora roga kilo kana project kanjiro banyete chinyumba je bukichora chinyumba nchiro actually bukichore tubate chinyumba isano nyasaye nanganje tenje bukichora senkuru ninja nyumba nene ikoro kwa munyamoro ntubwata umunyamoro tubwata umusagara tubwata umumurito tubwate I think there are 2 batikire 5 intwe karongurigere bugichora actually buna bono bugichora ase enyumba nkuru bono yo munyamoro njanya gutwara muntu tageta bwa MCA ose umunyamoro tanya kuliga bwa MCA ego okay boni gambaro batangasire awase ndoyo mobo na endento semeratinga chinyombe ngochichire wancha watsia umunyamoro nerara ba oburai wae nyamioro bali gota bangi mwaka gotaga pakoro gibuko bineza na chingi yeze jiberete lakini bagazibe mezigo bagaruguzi bagazibe na kinate abana umunyamoro umunyamoro yentagambire actually umuske ka gesami no munyamorale nagambete kitamubero uno muchumbe naenda bono no deputy governor at the same time umuske Vincent Kamosi nera nabeto muchumbe kurunyamoro kurunyamoro okay bati bono ndwanya gutwara mu MCA bunyamoro mbono tuli sabali naenda to semeratinga for the first time umunyamoro na chanyoro mu MCA goira na Ndese Robinson yantebinkyo mugusia misiti Nairobi yago twakwanirigoro ya siasa kerobora ibutalia sarange kirakurigiririe biama nkia guchumis koranda abantu bakorenga toka da city hall yali tutagitege ntugite kiabura na ndikwanyora bagusina ubakubangwa gwantebinga bakubangu gwetire kanisa gwetire biombe na gwetira ariya gwaga gwatebirire ne kanso yawa ne biyamo bakubangu gochora datevi wajumuligirira boso asenkwaneje nindo chembare mona batema gwa kesime na baitegere 0788666663 anamono bali muri Nairobi na muragwa na Robinson yole tirengana yatabanga komina isano njire chingi ya Nairobi ya chire chintobu lakini chikali kubukiro mondata etego ucha tujinga bakaba tagaiga otatebu dombo gusinga kia yoro cyo mugusia rero beli is it high time kera togo choro burai bulisiko
ya Nairobi na bira tokenkari ntubwate nchira gete togoteba ningo yo Nyarebe na Nyarebe lakini akero montagocha chiabo bari Mombasa ngakitogokora ngakitokonyora ebiro gebi tugona kurigeria byama. Hello Nsoko bwakire. Hello Nsoko bwakire studio. Bwakire ya. Ya oyo maile ni bosiboli mheshimiwa. Ngagi maile ni ogendrete. Yeah, and I want to tete but today's discussion is optimus. Okay. I wish I kwale tetabaga kaga we panel. Abaga kuna uyumwa kuyora Robinson Mungwane ya kwa ngangune. Robinson wakwani. Mbia mana mheshimiwa maile. Thank you so much for the program. Mheshimiwa hiyo ndo katika ukuru Nyamioro Mukwani. Nyamoro. Agiri mbogi chora gurige. Ejera muira basic nyombe itali gotagoye kwa. Usi ko ira chikura ne chinyomba. Nairobi ane byama. Imaiti Nairobi ga ro yento kere ga Robinson tiga gote byo maine baate mirwe kabago teire street. Baate mire Robinson yote Robinson mtu arangire tigu mukutana bona bwikia magete. Kama kunyaranga no muga kageto ayo wana biwa obo abaga kalende ba no ba wispia head. Obisi bwasokire se TV ni gwe. Nkwale ngona ndi nabo le tinga ki Robinson yataria lakini nkamanyanga igobo no mwacha kirwitana. Egento kerege iga supremacy. Abaga kana obarekero mugaga gale chairman no yore chairman buo ye nyumba igale chairman ya Nairobi. Chairman chire Nairobi chire chinyinge ya Robinson ya de chinyinge abaga. Uchagire byombe gotira. Uchagire byombe gotira. Youth ba sokire na barabuo na viongozi abangena nintu na otora we feel like babo Robinson bali otoira via na intu abangena gato egwe inyama yaite sani yaito one goto gwate chogi Nairobi Chokio. There are those people balengo kale yani mbama itanya ki akundi dancer those went to leave the stage barabu mbama nyeti pali balengo abakoro no bagenda to kuruga babona bachira bagenda ngaki bono tokonyora the right people gegaro mugusina atagete representation imecheme nene taba Nairobi ebe Mombasa konyora no locha no musidinera na so ngate spokesperson ya bagusi nundinera agasaga soka gateba na spokesperson ya single mothers and women in Nairobi oruriyo tindamo manya monyerera en mugusi genera ni manya ego se bono na lindo tingete ze yeta jitenzi kai no lende tigato tebeiga obo mugumu gusi Nairobi jena buligereiri. I'm not very far from Nairobi. I've been eyeing igento gete Nairobi awo lakini vanto bono konyora bago segere tinga ngairo muntu kajiado. But in the real sense niko kadi langata constituency ngotene nande Karen Ward. Okay, asante. Bange batanga kitu bishukura bakanganya kurwa bakairu bakagenda ngumbu Karen Ward naoba. Okay. Okay, asante sana. Mailin diada araru abo jakire bono kogenda bakochakire ko bataki abaguzi. Ke batidero badwa anyone spokesperson yabaliki Nairobi. Zoba bwagire. Hello. KYL TV. Tia togenda tubwatende. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire Innocent. Bwakire bya ningo tokwanera. Oya ko kulama kimeke yitulida ku township Nyamiraga. Ngaki umwabo kirabo. Etawuni bizere. Dole ndrete babe likiga iga muna babena kulebanga ku reviews kibaira na musiba. Batata ebingi babwata. Na nkibaro asiriye town yeyo. No enese chinyumba nyigwete nechogio. Rigadia batebire yo mukyo mujomba naro nirekerekera niroke binyoro nywete ryoseire kubare binyoro byabo gichora agiri ate barabaje tebwezi tigamwebere tiga so number one ndeto kora kwana issue eri mwa kwata ya yote na tema kwaka simita soeti in 30 seconds about Jabasai tuwabere toko changanyo kidogo because the other leadership elikiaro de banga from isimewe matianya and whatever na wandi Jabasai bamanyenga Abasai ndikaki 35 years ago chaise ndara Masai ondo tenene
ogotoka asabara ya hospital support so far usaita hiyo zongire otebanga narimu orengo gete twesi kweka asabara ya baba nena banene wero giraba sa abuno watu chitwe beru tuba bantu babo bako na mikwaju nejeje abarai abandi mbe bangira mikwaju to kwenyora lazima tutakipata. Number 2 about that politics ya Nairobi aba Nairobi mbabwende tabe bange boronge iza tayo mnaka beira abu 2022 ndara irana siasa ya gusi remember timu wanyonyi ga uturangiria urangiria bagusi iria tangasto bukama n'abantu babutoiro n'abarayi baita bucice amani mwaro kabeta onyeyo tokonyora tora invited yase mugusyo itata yo tenena toigo tonyora ne endorsement bagokora igase Nairobi mbacha bategemea matiangi because number 1 matiangi tari mwana siasa ondo tebanga matiangi aje kubekamo paka musire abarayi bari biyombe birimo roseti chikanisa Nairobi yabo beka namo igwana sekenjo to maite na siasa kero ko riye ne kasi monta ko riye arata iraisi monto step down yas atiro yonde to koira na gusia iga gusia no motio tike to bange andor ko chigotege me onda to bange gusia matiangi ago chichaba ai mogete na intundore serikali mekibietu tutapangana uchibusia utanyora barayi serikali gyogwanera lame kegera gola eno mundo idie okay okay thank you so much matana ne account nero yabwate yo mwali to magwira da se panel ya neza ko mwakire hello oyo kwamba kara kaneli yogirire igora kero gwa kesimi ensure kwa bekire yogiri yago ye TV kwa riri mirige kwa ire ngwaneye gocha tole twaye twara so muiroro chinsa isato chiabo tukekera twakorera mayi nande kwarigerera inganingi kiligwa kwa nese mambi gosonye goko genda sesemo ya YouTube na bo play back oigunga kia lise na kwa nanga kinakwa na to gwetegerera otegera wichimuina yako gendanga aminto Robinson ni kwacha kwa igole Pandora box ire Nairobi Murigo manyana gere stage jinga giche ikire matanga bono bye bye konyoranga abantu no bali emechando inero tuchandete you mairi ni akwana because ekero togote wanga tutagete leadership ya Nairobi tubwale German more than 4,000 more than 4,000 ngero mondale German ya Nairobi super chairman nini super mbali wangu wa super chairman wande wakaliki once be senior chairman once be ni German general bateke roko muboli bono to ango mwerekeo Nairobi nkiuta kitokole Nairobi ngero mondo nenda ya yakaltaki abete atagete batagete leadership una wake style marini akwana to attempt I think buna bono makadala ninjo motangani nga kieli ba yote anga mungi kinero nga nina injo motangani goliki chukura makadala kaya bwati paka aga di bawe na kutara na magoro wete yango nyagoliki ngora bantu waya kanyando je gerwe ngoliki ukere na ro kero waji goje tuo into tu Katu wengi na 40 people watu wengi sana. Kero waji golika 7 wantu wakaja batano. Kumbe wati ya ne kalifata ila batokole. Wakaja batano toka Rusi. 2013 Tuento kajaga nkaira na njimaya ngabate yaya. Teto montoyo. Okay. Toka ile keroko. Igo umugusi Nairobi kamuranje no yukwana mungwano yukwana ko Nyamira. Ntoli gotegemea matiangi atubange. Good. But nata kire ko rangiria abantu bamwe abese barabatebinki akora ngakiatagite babe. Okay. Ego arentu. Abantu abandi kurangira ni bale. Okay. Ebyame gwali kwane ebyama na igwana kwane ya DCP. Abantu amoko gendo mwa DCP mole. Mwakole meeting. Mwasokonye mwawe nyene cyari mwakole mokonya kunyuji ari bayira na basoko gamba biyenga giyi bagweba. Bagwebanga. Nandika kibabara mwacha. Nandika kibabara mwacha. Abantu amwese ko basiringi jiri bubere na mutoko ile byose.
baba kuti abareka style mwagaruki ivo umugusiti gamanyenga iga Nairobi monta goje na igwa karongo na tuma bije cyane yo mutandao nganguri kindegero monta agori kali so mutandao so ngagere simentenga no muyole pi na boko lakini chama nerembe ono makuboli ndasabere bidi netrela goru naro goja Nairobi tinga Nairobi abo wika ngoira nande bono ese byame bire relevant no mwelio ebirogo mbire tubwate bono gusia amini Nairobi aiga okonyora abantu batebe umurayo yotu amochorete akanda kabe late down kwanyora nande nintu turabatanga niko seli umugusio itobono twachakore tu muntu mo nero byato tulende birogo byito no twabinyole no nyumurayo totally vetin to expect abantu baganeti emejande roso umugusio minto no yochorire immediately yachoruga gakukana bakusimba mwakiri kura awada inje ijiko janali geti wando abaganga wando tayitware simbi kubwata tade wako ekola expectation yo mugusiye kala wochora na hata ketenga nere identity twateba nganere kagoje nyesitori Tidia bandu wako nyako kugende sabantu bamwabonga mwezi mwali kyateba ngabako genda kwanyora PA nini na kwanyora kuresili nani wado muntu weti bwanga akaweti ndo wata kitakoreki mwamba bayandu mwaje batano no anyene muntu kula ale situ moja lijiwe banjiro rejiko lugolo situ kanso koko wakarone simwiji situ moja lyatenga ngwebeliyo ye bili iyo talikotoka Eric innocent inkagerete na muchando tubwate ntubona bagusibara Nairobi nelinga maybe konyoro nabagusia bange banalire kweligeri bono asenge njiyo wetenera koli twaji twada banga bono mweshimiwa Robinson na chairo bugambinge acha konkonya njuma eta morore doke bono twe banga abagusimbara robado bataraikeke wango keli bono ekero ya ikire gose mweshimiwa Robinson yanyori robugambi ta konyoranga nincho muraimo kwana ale ko mwaka magena tali abagusiba lyabake bono abagusiba lyabake baburukani gume so tatimba konyoro bokonyo buli nakeko garo konyoro bagoteba ngayo mugusio yo ntwa mukonya ta konyoro bogambi lakini takoraki tatunyora bono eyuere biyanga nakitwate bakururi tanganinga number 1 tigo mugusie manye discipline kare discipline bono amanya no bogambi akoligi no bogambi agochikoligi teli bo mugusibwoka abuno tubwena to kusingatia teli bo mugusibwoka ekegera oligere for example bono umweshimiwa Simbara atekera ali kugamba gali abantu bali kumwakira chikura abaruyambaro abagusimbaro chikabiranjirororo lakini rende at the same time maybe abagusimbare batatakonyete nakigeko gara maybe akara ruete gali ba feel the gap so nabatu bwana ate kuwe umufano buno linga tigatokore oburai wa inclusivity at the same time oburai bwo konyo mugusi naende atware identity ya Nairobi ikine gitaseni kyo mugusi mwanchu muligile chaberesa tuneta kyayamo asema mbya bono muno kwigule tole na ase studio na bageni baito togendete gukwana mange tokoira nanyi weteri kingo ntebyora basae mo bateba no muri kabisa muko kadi lakini mwabulire sana na iwo yo mawateba nga kerogo babwati no nese urubeberiwe myakeli kibaki ya chitakarorera no nyana basae bali abagotuga gatuike 35 bayo wacha muri mota tebinga imocha mwagenda gwechi no so mutandao moberete gosenga moberete igane Soko TV mwanchu muligeri na ingwira nande mbwate chisimi chyo na chirolire tigaturanda umutima kumusinini Soko TV uboroso bumugusi omwancho muligere mwa Soko TV igetaseni gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii Elia ya Caroline Mausa korwe county ya Nyamira rietera Nyarige Steven Embonde kurwa county ya Kisii
Ireteriane Wycliffe Orenge. Bera na inche Dominic Onderi Nyabuto. Kenya kuleta mangana maji ko ritu Jumatatu mpaka ritu Jumapili. Jeni Gongoro Perpetual machini na nyura netrobin ya Soko TV Oboroso Bomogusi. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsebiri chabutuko imeya Soko TV Oboroso Bomogusi. Eye nen Soko TV Oboroso Bomogusi. Muliri chetrinye maiga ichinsa isatu gatogendete gukwana nabageni baita semambia bona se studio onya gotaite kumanye ngwana yo mugusiga kiago chokwa da iskare rotegera robinso dudago teba gumugusi ere moro kieseli osalire moro kieseli tongolire oralegero muntu gocha nubukombe bwa kore bororo daira bokuru biregera byago namba ito yesimigere 0788666663 andamana bali muri ase county ya Nairobi na mugoto tebinga kimubiro chenu ebyama mabimukuboka mambi gwateba inchino muntu bwekiyamagete onye tindara kiyamekyo tindi gwakira muntu bakwanyoro gwakiro yondo tamumanyeti otana go moigwa umanya no nekirenga kiya enkire kieke igine Robinson yakari bateba igenteke maroli na ande na ande kwanyora naro kireche amanero yekiumbe muna batokale byombe bande kwanyora bali gosine bintu gete na baro bakwanira iga basaye bagateba nga chinga kieci ne chiabo myaka 35 nero gibakia bigete sekatiba aho ni gegero ko baligere libonsi ipine chigoti bakabuguleria beshimigwa ase chinsemo tigandara bwatera maigura nasoleriki irakorana na yes oh ya butokire tada boko irorera ego yabera magosa ya butokire egera tukwane naye asenchira yabuga ngo sane namba itubuna nabatebigire 0788666663 enere namba ito studio osogo twakira tukwane naye asenchira yobikirano na koranga twanyara kaba tugukwana asenchira elia ebwenete soko bwakire biya ngo tukwane rese mambia bono Kisumu kwa na gorunya kisi okay ngage Kisumu ere abumu bwata barai saidi ge ya Kisumu by the Kisumu nene nyigwete nyalenda ne karoro hello niko igwete tandre bano kwante byango ngone renga sejo tani no mono kia tandire nenda mwam na watu kuulu wanyo loroki tuningo kugambari kuro Nairobi pemo kanikweseke temumuro mwabo tere kyaga ambia usisi toto tere kyaga ambia ngoriyo mofisa namo tebono ngenda gali omuzira nenga kurunga yonsi ngo kobwatire ko cha Nairobi ya okay muntu mungato yugusuita okay abagere twabere na barabu na aruri una babwata goma eba ushuku okay aba muswati na babwata magana mayasano akinende ya butokire ko igure tugatwera 35 ya idote teyo hakuna kadi kwate bamwiri kibiyasana lakini kuligibura imbo iyo bagakana bago babangana babwate goti okay ndagete kwirana ri nkwane yunga abasaye mbaro
abasaba ekero barororo Innocent murai tariko imoka tukuboka mambia tebaya no murai goiko chakira sigete gikiagera na teba igo ndu example gekego kero montaro munyamesira igagocha onyagotara naba muragite usonya gotara no muntu gete unabona gwatuka kirigoris igogona gutarure n'abanyamesira bona gokonya gotara n'abanyamesira balia wacha kwara unakonya kuruta chinche mambi na mambiende naye bona wacha akakwegera kuruta chinche chiri wacha kwanyara kwa beire omunyamesira ngikiagera nago tebigo emyaka yetubekire 35 wikato chakira sigite bugambi togo chaka kuru mutuguru wikotare na bunabona mwaka Robinson yagoteba kurutuotu bona wikanga ni komanyanga achagete tuotu wikabona tarabo mugambi ngeko yara tarabo mugambi so that karona abwadiri maybe chimbwa chirichiaye elinde ekarbono ngo chaga iga tinkora limoja maybe akorete ekagera tanya orenga kigete wose ntumeke chinga yani ntumeke example kyumugambi gete unabona origererio muske babo wino gacha akakuru skuru gari akaba president akaba naende ngakentambe keracha mwino gaiga Embakasi East akaba umuchumbe bono nategete koba maybe omugabano Nairobi asingenchego nabongo ndaga nikubwatinga inkekora babo wina chakeretega ngakia ikirega iga so wikamo bogoreri maybe got banyagin nyore chance yo kumuikanya elie simiel so that ambere raisi na inche ku access ya mangana gete kurwa sale so that ekarabono ngo John board enyale kanenga nimanyetege ntongo chakokora nimanyetase nimayete chikolde chinga ngetere ekolde ngosokera ndasigite goikera rero kwatebanga nkogenda ndi kuri yoborai bukichora ward number 1 Innocent injetina elieta elio murai telinche nero gete tinje dikuri elieta eligose tiganyero kabono murai ena chakira sigite asenale nchakira agiri kikiro botera bata injetali jerate aba no ege badime tetu gatalia dere ero ndocha bantu gitago tara nero kibadine ne producer ya nengo badere ninye maete so inki kegera nago tebi bono ke badibu nago nya gotara kwa devire na bantu gite mambi na cha go tebi amangana gite ekara go cha go tebi amangana ina bogo cha kolifanga okay nakigeko gera chaka gotara na nyagite nakigeko gera chaka gotara no murai na inche maybe asenale na chakeire osena chakerete so ebintombire na arorire ebintombire na somire nakiyeko era na feeling angenda bogichora maybe nabongo transform from one stage to another asengencho yekeneke maybe mugambi nale toikaransi tanere mesa tukateba bono tokorosia mesa yiga tokore iga na litora ikere gusina litora konya bogichora bona karuto ikali mugambi oli akagenda akiba amangana alitu abegete mesa so nakeko arango tebina woikobogoreri omugambi getegoti nonya ntato mino igali omochikako gakonya kokotaiga na bakonya abwata chinyimbo ibere tigandete Robinson yesenkwanere Mr Robinson twatebire omwelio nga mugusi anyore libaga anyoro burai what is next for us nabone mechi ya Nairobi twabonyorire kitogokora ekaro twabonyorire oburai no botono ntu asuri onyora ndodi asuri onyora asabantu bamwabo ekogera ekero oburai buri muchi na botago ikera directly obonyore ngomuntu yogokonyire indirectly we ingo gokonya buri ekogera no mairi nakwane gura musiria muna abe chibo bisaga iga mnali chibo bisaga iga sitol uburai buri bwana yentali mbale batakitebesa kulese musiria na alo tata itebesa lakini wakonyire one way or the other kwa liria mnali ngenya kitali nimanye dabantu ange 10 ayate bibaruwa nyagitali bagendete gokora batari gine account but baibekire bagokora wetire semusiria abantu mbale bakonyire nonya gitari basokire go nyagitari jibiri batarakana wetire semusiria
ihekera ugambi borase egesaku na kiro je rogara muri mabakole wandiro ugambi talinga oyaro mobe oyo UDA ngatara akora gende ya bayigule mbeli obulibera libana ligikoni bayigule mbele yaze kubaga bagule mbele kutoke myaka 10 igo sitting room bare bono mbali wa sitting room bare sikobana bari kujya gusukirwa bayikire gesire baso bago yizi wakuboli 10 years yemegi matobere gase to abantu tonale tekobere isikobona tuana tekobere isika Robinson ya batonale tekobere isika abantu tonale tekobere isika ya tonale tekobere isiko kujiko moswa daro kwala kugisubu ya bisimi ya butoka ngayani koko kumano minade ko mo gambiraro ko imboka korugusi kwate ngo yanta ko bapigo ikange ndoro chiko yeli warwo wadira aya abantu bane wanga wazina ndoro binisoni mukaya ujikoragiri that is the language they use mayako boliga oyere mwana tabwa mukungu usemba kungu bana ujikoragiri barabu iyo ditanga ndetwa imanya intende ditwa amanya bagusingi tutwa akera muna bono makatara muna bono ndine abagusiba makatara bari kiri bwangeze ango 25 registered voters ejina bochigwetyo bojumbe ekikyo kali nyimo kenakyo kana imugera nakyo iwango pagini nabaje bisa kwebibinda we had been supporting them for long umuri yetu amusupport mugatu amusupport aloko matenga bone ejina indura to support this time nendo abere jikoni akitura karanga akanyamaka tonya ko anjera jikoni otoka so kujisika ne nubogoria igo nakina tebere tuo ajete no mugusi intended yo mugusi agatoka and this time na vera bese kutoka onye intended yo mugusi lakini na robe usi na watu bese kutoka intended yo mugusi lakini isika asijika vile chinde to support wando sisi toka onye kutoka makatara kutoka UDA tiango trai muka ne chukura jire gara umugambi ngo jigo savu onye matiangi ogoira na nje no mubungo UDA tingo musafu ingende ina go sere gara ngende chama ya UDA ego ale chama na agenda manyete ntu 25,000 registered voters yo musigisi njiro jira bijiru komisa no ndane jira jo automatic ese chama yo to get anga 30 something broad based lero leli tatake tiko yanda linda mwananchi ili tatake kwa enda so buru musiko buru na leta nga ese ngi broad based ngwano ndonya teke lo mukusina alo tisabu jiri jisabu Ikawo kanda iko ndaru wa mondo ndi mwana umintora ando kuligero wande ngana ngorwani yani jire sabu na kanga ki ai waidire ramie na je daite shortcut ye ndo komera na moto mwajumuliri kwegure shortcut ne rami ne roro ga ne Soko TV chetri komina isano ne mega chinsa isato ni ndo chembali mogendete waka anabo waka gochaga iga ili tokwane 0788666663 usingote muri abantu by the betre shortcut gosenchera ne yamo Innocent ekaro kuligo borai nabo gwetera amigo se shortcut okay kolengana na sukuligo borai na kieko era riri ekaro twachaka gukwana asetayo rarigyo borai otararigereri numbers unabona getokiane kiagia njore I'm almost 1700 votes okay kine getwekamo igo abantu bali bana banje bangakire that is a good start okay kwarorire igo bono shortcut ya munelinga uikabwe line na numbers okay yes we align na numbers nindo chembele bana gotema gwaka iga bona bo gwaka 0788666663 ando ira nire muspati oli okora agento ngera tigari tigatora igunki kelia ari gotatebia Soko bwakire ikia ya kutoka okay fani na ari goteba twamenyire nabagere na ruru na babwatu abamo nabo muntu akumutare Nairobi lakini hata ito muntu asoba ite uri Nairobi ushawaki kura soba upenzi yaye mukatubeka na moto enda tusapote muntu itore makadara tumwakire chikura ito kwanda twachitwa chisari nyana sema yaba saya kuiti nechendo musayo akase
tu asariti asinkuru kuno musaye ne tu akiri chikura njengo akikura yani situna kwenye sense musaurusha luwe kana nabasaye kakurira abantu bakonjo bongo bamutinga kubantu takorobora ibure igana kora magendo cyane bashaka kugura kigali cy'amaguri bashaka gutati chipashi no bari bayikubura mejega bayikubura chisudingire cyeza bakari kubuka chikari kurukutu nankara chisudi ji ankara chigurugani getamba gekurwo bayikunyero uyo majority kurugana nangiya yangagi ne na wala tendo se para no na kero muguru kuru moteri kuikanka buya abasa babazigira bakakanene na bawituke mebere guchinga ono gusi ndike tanga ni ndule manya ne ne turamanya burayi niki asubumane bure okay tuade kurabe kana moto so mani tumanyongo burayi buri igana bwene tukubanguga na igana twebange kuri chikoni bano to wika sitting room ndagire yete ayinge to burayi sinjuru ngo burayi bura sikiri tumye kutokore ndike ntikia tuite usine ndamwa okay tutai torre mundo ga kogenda rubini tunatere ngato komochi kure tata ngangu shukurati ya rumu oyere kwa dai bakungwa bwate ate mukungwa bwate okay da kurabiri mukungu urendo kuvise ito nendo twaenda ro twasa bana na matoronge twaiwa kubwatu kushika umuruyo kali muruyo ushiragire muruyo mwawe okay aya ba kusitu ebiri nto ebitatandi asante sana buyabona kuri kiseme cha Kisumu se enkwane yabona mambi kweyure Robinson nojo mubwatani yogotokire Kisumu atabirenga tutagere togende seminar emuchano nyibwete tata ne V8 ne suti yangara ne yangara suti ine no muyega abataba all white party abasa enga kibono mwamwe yangara innocent nere yembegete nere yu tindawa mheshimiwa okay so kimine tikoteba umanyete karo ndire twakwanirite iguru y'uburayi nkatebanga abantu mbale bakuri y'uburayi asengenjo batagete ko babagambi lakini umuntu bunanje egento nkerege nsugumete nkuri y'uburayi yo kegera nindoche maybe asena kinete koru asena rule na asena ikire igo asengenjo yekyo nintagete ko tebi my sister kwanira sesi minga basaye bons telebons barababe na benga bagake kiagera no nyene county ya Nyamira umuntu kwegambira no mwaka but bado igeraire igontu tagete ko kwanchirananga gati ya basaye ne bano mugaka bado onye murai tali murai umya obogambi na oboko bobe egento bono tukuri kinkelinga tigato twale umuntu bwatamagania maye gucha sabana inchi na ndo litiare gukorera abantu baito andara mo kumuigunde nabo gwakana ndegocha namba itere 0788666663 kwaraganire gukwana na intu nara akororire bona bo gwakana ndegocha gega tukwane Robinson yes ona rende kwigure kiro muntu obikirwa sabwe wate twaye ira raisigo egere ndari tuguikirese kirenga kiro muntu obikirwa sabwe nete kera tukurigereria abantu baito batebigwe seminar na maana ngani libero tubwate koiraneri ole tigandara iguyo ngakia gukwana soko bwakire bwakire bya nigo to kwanere kwana na Zabron mungare Zabron ninga yo kwana guru kitengela mbiyere iyo guru ngakaji ado county bagusi barabu ngakibara bamwire ona njena nararye kurete kurumaya naragira kabere iyo ngotindira oroko nyarabire izekire ochanse ikoryo ikikura togo bakiongozi onye tubwati yongozi iri ochanse ikoryo ikikura aba bagutumwe polling station abagutumu Subono kero munda ale station yali na meta baganya bagocho wata ni bakia ono toko ganya mogeni utamanyete na ngochari bali abamanyeta baganya bagocho abo bago ikura bago ira na se ground
na roli imbaro y'abantu none kabiri bakora bakaba babekamo no mu bushore uchuwakira mu bushyo mu abonjoka kaba yiwele maragoba bambinama ite kunja ko enda unabo itayote gwere nyine kinajibara beba kubekamo babekanamo no mugako yuna yiriyenga kentambe kero namanye teguni asiya endere okay kubekana na bamo bari barayiriye kiro abaro bwaba erese bamusapoti basapota n'umuntu yo mumbanyi mukabona okay asante sana kwa igure oro tete Robinson nga tuachia tigere staika ndoche gusina ya moiga ibere tukurerani e cost yo Quran kuryo borai Nairobi ngakiere Nairobi drinko ngumuna gusi Nairobi egusiyo gasera no konge Chipisto ni gusi jire isano Chipisto ni jire isano isanemo Nairobi ai cost liko banyinge ogera ise ko chaka bana twateba nga twemanye tumanye jikure je twirenga jire na ndo teba ninga oyo moto ko support tumaya wose wakuri jijinde nkenge cost tako banyinge mono unaira abe gusi and Nairobi ubuya Nairobi nenke Nairobi ile tense lipo populated lakini yerenke una makata you can walk around yoko le tuke bogo walk utako na gali obwiji busito ko walk ko ale e constituency bwate enga Nairobi ngima so Nairobi cost liko banyinge ichapokuwa lende senginjo ya Nairobi simu ya Nairobi elembe that's why we have expensive lakini umuntu buna nje na menyerera abantu aba na bere na bana baba kine na bana na school na bere German for the last 20 years nda German abana bali bose bagole baje baka university most of them were ne kubona jikura makatara baga banye nkombo and we are going to vote for free okay tukolere severengera bya uyo mwali aseverengera bya no mwali ndatebaiga nga andonsi asomugusiali tiga bwate sio mugusio mwabo okay kinegente getangani gento gya kabere abagusi aba bono tiga bachamo asenkwane yemo na barabo banje ko support yo mugusio mwabo okay egento kyo mwelio abantu bana babo gichora naroche bakongomani ngo chande na ikaga igana ko batomera nanya gukwani babere batatu lero ndegete Innocent onganchire kwani umongna mama Dorika Mokeira mwaka tata Nicolas Ndwani abana ba Minto Bones ne community area egenderete kurigereria omurobeli oyo okorwen Soko TV na ende mbatebinga sabali ye mbobona eneta kekayamo mbamanyete bunando mole mwangana oikangike county bakolere gasi ugore bubu akwaniru tigandara kwa Mr Robinson na ikura litangani ngwakira Soko TV mbiamono asoko nyora libageri liabene njira kwa na abantu baminto sebabita ngakita Soko TV ngwandire baka America bano se yaje baka America ngwandire so mtandao yaje baka so mtandao bona na kwa ni abakusiba minto bonsi pia sebabita ande nkwani umuna mama Dolgas Nyangate ukara alima makenje nera ibuya ngokwani kulose TV me buya sana ngwina kwani umongi no ne kelaru nyomba na matebinga Soko TV andangiri yango ndagenda manyanga na majengo chiko buja ndete lakini ende nkwani abantu bamakatara abantu baminto kamuranje ne batali Robinson komba mogo chiko chora tuyemanye tuligiyo bugambi obaso amo okay ekero ko bugambi okoligwa unajikabire jinde je buna bagiko yaba mbali ko sababe sa muntu ligo ligikura bakumucyangira bakurujwe se cyabo bamucyangira akoreki anyoro bugambi ko mbamu tubiye bugambi na ndu tigango turamanyo buye buboga no mwana muna eliki okoligibo kichorali mo ba respect na narubi akabwati jwe sabaje kubasera ligere lingo liaye ko ruaro mwana ko na ko tenga ko bijuju bye turaki ula bako la yuka na katuan
ligere linguguru mwana wibwire goja goja ngimoro ja kolire goja goja moko bantu batamo yetino ine sibago jino anye no nyamire sere okotenga no bugambia go yoga ago jikulikimbia mano. Asante sana Biamano goikiraga utwikira moelio wo muroberia se bali mwaba naintwe. I'm sorry bale bake seminari twachikubwata yabutoka tali twagobutora twateba pole sada kwa niaba ya kikosi kiteke kimatwali kubwatana na Barobi John Kebati nabo igo tolenge na John Nyauma na director zaki gaiga nabo sipi bali tokora mirimo na barungo tayambia muno ya Sabasen Laban somaturi na haroli gwatabira bagusiba nganyi chigura chiabo go chiaso mugusio mwabale baminto na basabire mu nganyi chigura cheino go chiaso mugusiale Biamono sana yagorunga Laban somaturi super chairman Munyangapu no manyete. Asante sana Biamono, thank you.